Диссаг! Нӕ бамбӕрстон. Ам кӕмӕн кафын, мӕхи сдиссаг кодтон, мӕхи дакалд. Кӕсгӕ дӕр мӕм куы ничи кӕны. Кӕм стут, кӕм адӕм? Ӕнӕ диссаг. А, сымах мӕм куы кӕсут. Телеуынадмӕ кӕсты. Фидауын ацы кафт. Дӕйӕ, дӕйӕ, дӕйӕ. Ой, ӕрбацӕут. Ацы! Ацы хатт ын дзы ницы рауайдзӕни. Ма хъуыды кӕныс, уыцы хатт нӕ равдысты дефилемӕ не ссардтай дзаума. Нӕй, дам дзы, зӕгъгӕ, фӕлӕ федтай, цы диссаджы сари мӕхицӕн ӕрцӕттӕ кодтон. Сари, сари. Ериумӕ дӕлӕты рауай. Сари, сари, ӕвӕццӕгӕн барӕй афтӕ бацархайдтай ӕмӕ дын ӕй бахуыдтой. Ӕндӕр дӕ, дӕ хуызӕн дынджыр сылгоймагӕн сари хъуамӕ кӕм уа. Уый та цы кусыс? Алина, цы кусыс, цы мӕнӕн дӕр ма йӕ зӕгъ. Ӕмӕ мӕ хъыгдар. Цом. Цы нахуыр музыкӕ хъусут? Ма нӕ хауд кӕнут ацы дыууӕ. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ хсайы ацы музыкӕмӕ. Цыдӕр сӕ кӕнын сӕ хъуыдытӕй сын тӕрсын. Цымӕ цы сты? Цы тауыдзӕн цымӕ? Сысмӕ рӕвдздӕр ма сыстыр бацӕуынц, тыккӕ хыл кӕндзысты. Рагӕпп ма кӕ. Диссаг цавӕр дӕ, Алина. Цы, цы нӕм ныйирд кодтат уӕ цӕстӕ, никуы федтат ахӕм аив чызджыты? Алина, цы уый зоныс, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ не мбӕлттӕ тӕрсынц, ома сыл мӕнӕ ахӕм дарӕс куы сӕрфӕм. О, сын ӕз сакондзынӕн. Мӕнӕ сын ацы дидинджытӕ сӕ хъуырыл ӕрцауындзынӕн ӕмӕ уӕртӕ Юрайыл нарӕг хъуырыл. Фӕлӕуут ма нӕ бамбӕрстат, абон мах сӕрмагондӕй Индийыл дзурӕм. Уӕдӕ, уӕдӕ, нӕ хъуырмӕ нӕ тигр дӕр немӕ афтӕмӕй. Так что ма тигргонд мӕ къӕхты бынмӕ мӕхи ацахсмӕрдки. Жорта Юрейла кӕнын мӕн ацы дидинджытӕ. Алинка, мӕ разӕй. Фӕлӕуу-ма! Цӕмӕн ӕрбахастай? Это в знак почета и уважения. Дзӕгъӕл сбадтӕн, слӕууон фӕстӕмӕ. На, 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 на. Дӕр цы дзӕбӕх у. Ай, Юра! Инди афтӕ дарынц. Цы дзӕбӕх у фидауына. Займӕ змон дӕр нал суынддзынӕн ер. Фӕлӕу зарӕг дӕр нӕ. Хари Кришна. Фӕлӕу, ты зарыс. Хари Сарги Ури Зарӕг фехӕлдта одним словом. Фӕндзаг дзы нӕ мӕ гӕсгӕ. Мӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтон уыцы зарӕг. Ныхӕстӕ цы нысан кӕнынц, иу бӕрӕг у. Уыдонӕн дӕр ницы мбарын. Уарзын уӕ бон алкӕй дӕр Фӕлӕуут-ма, фӕлӕуут-ма, бӕрӕгбоны тутимӕ сарӕзтай, фӕлӕ ахӕмтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чындзӕхсӕвы рӕстӕг фӕдарынц Индийы. Цы зӕгъинаг стут? Чындзӕхсӕв загътай мӕ дзабыртӕ цӕттӕ, фӕлӕуут уӕртӕ рӕсугъд дзабыртӕ кӕнон. Цӕй ма, Юра, хынджылӕг кӕнын ма тӕрс, кӕд ныртӕккӕ мах индиаг чындзӕхсӕвы не сцӕуис. Цымӕ дын уый цы раттид ирон зӕххыл? Цӕй хорз зонут ӕй, уӕвгӕ цы дидинджыты баст цы хуыйны, уый? Фӕлӕ мӕн фӕрсыс. Пушпа мала хуыйны хӕдӕгай. Пушпа, кӕд, кӕд, кӕд? Пушпа мала. Пушпа, пушпа. Нӕ дын рауайдзӕн ма дзур, Алина. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ бафӕрсон, мӕн фӕрсыс ӕви мӕнӕ нӕм дыууӕ зондджыны ис ӕви? Сымахӕй нӕмӕнг зондзыстут, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъон. Индийы ацы гъдау рагзамантӕй нырмӕ цӕуы. Канд чындзӕхсӕвы сӕ наив кодтой сӕхи, фӕлӕ ма уый уыдис бынӕттон хуыцӕуттӕм кувыны нысан дӕр. Диссаджы культурӕ сын ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, Индийы ныртӕккӕ хур кӕсы, махау зымӕджы къӕсӕрыл не сты, фӕлӕ. Хур мӕнӕ ам дӕр кӕсы. Фӕлӕ, Люда, мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц адӕмыхӕттыты культурӕтӕ. Алыхуызон сты, стӕй иуӕй-иутӕ дӕр ӕнахуыр. Уымӕ гӕсгӕ махӕн та цымыдисаг сты, нӕ? Тынг, тынг. Ноджы абон Индийыл кӕй дзурӕм, уый бынтон цымыдисаг у цӕгӕйдӕр. Дӕ бинди мӕм цы ныйирд кодтай ды та? Цы рцыди? Иу росты дзурыс цы? Уӕлӕрвтӕй не сырх стъӕлфы кой кӕны. Ма йыл куы фидауы. Фидауы, фӕлӕ уыцы бинди мӕнӕ чызг дӕумӕ цы бар дары? Исты нӕ басусӕг кодтай, мыййаг? Мыййаг, Юра, кӕй ницы зоныс Индийы хабӕрттӕй, уыдон бӕрӕг у, индиаг сылгоймагӕй йӕ ныхыл куы сӕвӕра, уӕд уый моймӕдзыды нысан у. Уӕдӕ зӕгъӕм, мӕнӕ бинди йе рфгуыты хсӕн куы уа, мӕнӕ федтай, мӕнӕн афтӕ у, уӕд нысан цы каст мӕм ныккодта, уӕд нысан кӕн, ома сылгоймаг нырма чындзы нӕ ацыд ӕмӕ йӕ амонд агуры. Афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, ӕмӕ бендиджын сылгоймаг зондджындӕр вӕййы. Сырх стъӕлфы фӕрцы, дам, сылгоймагӕн йӕ бон вӕййы фидӕны цаутӕ дӕр базонын. Уымӕн ӕмӕ уый у третий глаз, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Стӕй ма бенди сылгоймаджы хъахъхъӕны ӕвзӕр цӕст ӕмӕ энергийӕ. Бирӕ цыдӕртӕ ма бӕттынц семӕ, фӕлӕ мӕ бон уыйбӕрц дзурын нӕу, уый тыххӕй мӕ ӕз бафӕлладзӕн, фӕлӕ ма ӕртӕккӕ кусын хъӕуы. Ӕмӕ бенди канд сырх нӕ вӕййы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та сырх канд бенди нӕ вӕййы, фӕлӕ иннӕ бӕстӕтӕй хъауджыдӕр индиаг чындз чындзы куы фӕцӕуы, уӕд урс уӕлӕдарӕс не скӕны, фӕлӕ йӕ уӕлӕдарӕс вӕййы сырх. Стӕй ма ӕндӕр ирд хуызтӕ дӕр нӕ? О, фарн бирӕ, фӕлӕ урс та сӕм нысан кӕны зианы хабӕрттӕ. Федтай? Айразмӕ сыхаг республикӕтӕ иу ран уыдтӕн, ӕмӕ йӕ фырт амардис зӕронд ацӕргӕ усӕн ӕмӕ йыл уыдис урс сӕрбӕттӕн афтӕ йӕ сӕрыл ма йе уӕхсчытыл стыр сӕрбӕттӕн, кӕлмӕрзӕн ӕвӕццӕгӕн. О, мӕ ста мӕхи сау уӕлӕдарӕс скодтон, кӕсынмӕ, адон та урс уӕлӕдарӕсы уыдысты. Федтай? Фӕлӕ ма дард цы цӕуӕм, махмӕ чызг чындзы куы фӕцӕуы, уӕд урс дзаумӕттӕ цӕмӕ скӕны? Ома сыгъдӕгдзинады нысан Йӕ раг нысан та ӕз афтӕ кастӕн, ӕмӕ уый нысан кӕны, мӕ чызг йӕ цӕгатӕн хӕрзбон зӕгъы, ома йӕ цӕгатӕн амӕлы. Ӕмӕ ног къахдзӕф бакӕны ног бинонтӕн мӕ урс дзаумӕттӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ ма уӕдӕ раздӕр сырх къаба сырх къаба дӕр Уый та цы нысан кодта цымы раздӕр? Сырх нӕ уый Цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн ма фӕцӕссыг кӕной, уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн. Люда, уый та иу цалдӕр хатт амарди йӕ цӕгат. Уый дыккаг Уый та ног къахдзӕф куы бакӕна бинонтӕм, ӕвӕццӕгӕн, уӕд уый нысан кӕны цардхуыз, бӕркад ма афтӕ Цыбыр ныхасӕй афтӕ хӕдзарӕй чындзы цӕуыс, урс разгӕмтты ацыдтӕ, кӕй хӕдзармӕ бацыдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ уайтагъд нӕ аивдзынӕ. Уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыд уыцы рӕстӕг мӕрдджын вӕййынц. Уый хъазӕн ныхас у, уый хъазӕн ныхас у, фӕлӕ дыккаг бон та, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ чындз скӕна сырх къаба. Ну, Вера, Алина, цы ма зӕгъын фӕнды зоныс? Угадай кӕмӕ. Мӕнӕ та нӕхи куыд сарӕзтам, мӕ та куыд ницы зӕгъынц. Мӕнӕ Юра йӕхи гирляндӕйыл ӕрцауыгътой мӕ куыд диссаг Юра йӕхи Юра йӕхиуыл ницы рцауыгъта, уый сымах фӕлӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй раласон, уымӕн мӕ ацы цы хуынди пуш Пуш пушмал пушмал пушмала цыдӕр пумпуш. Уым цыдӕр ахӕм сырх цыдӕртӕ и ӕмӕ мӕ Цӕй ма цы капризный у. Мах сарӕзт кодта мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Нӕ фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ тынг рӕсугъд. Хӕдзар беуӕй ахӕсс, Юра, ма йын ныууадз. Уӕртӕ дыл дӕр дидинджытӕ ӕркалди мӕ цӕмӕн афтӕ афтӕ акӕ, Юра. Ауыгъдӕй мыл баззадысты. Махтыл ацархайӕм. Нау та йӕ цыдӕр бӕрӕгбонты фӕдарынц, нӕ растӕй бамбӕрстам. Чындзӕхсӕв дӕр вӕййы. Ома чындзӕхсӕвмӕ чындзӕхсӕв куы райдайы, уӕд мӕнӕ жених кӕй хонынц, уый йӕ сылгоймаджы сӕрыл афтӕ куы ркӕна, уӕд, значит, Бакомдзынӕ мын? Мӕ зӕгъдзӕн, о. А уымӕ ныртӕккӕ дыккаг Ома уый куы бакӕна, уӕд нӕ зӕгъын йӕ бон нал у, нӕ? О, о. Индийы на бинди сылгоймаг Индийы на бинди. Гер, ӕвӕццӕгӕн мӕ афтӕ зӕгъӕм, национ хъуыды йыл чи у хӕст, уый хъуамӕ бинди дара, уымӕн ӕмӕ уый Ну, ӕнӕуи ӕрмӕст сырхтӕ нӕ вӕййынц, саудӕр ма дзы вӕййы се хсӕн. Фӕлӕ, ома, куыд загътам ӕрдӕбон, чызгӕй мӕнӕ афтӕ куы рывӕра, уӕд о. Чындзы моймӕдзыд нӕма у, нӕма у. Мӕнӕ ахӕм куы вӕййы йӕ ныхыл, уӕд та Уӕд та йӕм бакӕс. Фӕхистӕримӕ уылдӕр Стӕй мӕнӕ куы мӕла, уӕд та фӕст. Мӕлыны хабар мын рцыдыстӕм. Ацы хатт мын киноты нӕ бакӕсгӕнӕй сӕ биндитӕн чи дзы кӕм и, уый. Алина, нӕ сӕ ныууадздзынӕн. Уӕддӕр ма зӕгъут, нӕхи бацӕттӕ кодтам. Уӕртӕ Алина сын ӕрцауыгъта йӕ уӕлӕ. Уӕззау дын нӕ уӕззау дӕ Тынг уӕззау. Мӕ къӕдзил чи у, мын мӕ уже мӕ хъуыррисын кӕн, уый зоны. Стӕй мӕ нагъай дӕр тынг, куыд фӕзӕгъынц, неудобно, йе куыд фӕдарынц, нӕ зонын, фӕлӕ ӕнӕуи сылгоймаг йӕхиуыл бӕрц куы рцауындза, уӕд дзыгъал-мыгъул кӕны. Мама, ма афтӕ кӕс, нӕхъӕн бон афтӕмӕй куы фӕцӕуа, уӕд изӕрмӕ та уже сӕр сриссы, ӕвӕццӕгӕн. Алина, ну ӕмӕ дӕ нӕ фесафдзыстӕм, дӕ дзыгъал-мыгъулӕй дӕ базондзыстӕм ма телекомпанийы къуымты, нӕ? Уӕвгӕ, куы бакӕсӕм индиаг уӕлӕдарӕсмӕ, уӕд цы йӕм бӕхсӕм, цигайнаг адӕмы хатт уырдыгӕй рацӕугӕ сты, сӕ рагфыдӕлтӕ уым цардысты ӕмӕ уыдонӕй абоны онг цыма ӕрхӕццӕ кодтой, мӕнӕ Уӕрӕсейы кӕуыл ӕмбӕлӕм, уыцы адӕмыхӕттытӕй иу у цигайнаг адӕмыхатт, уырдыгӕй чи рацыд комкоммӕ ӕмӕ сӕм куы бакӕсай, уӕд сӕ дарӕсы сын бамбарӕн никӕцӕй рацыдысты, уый. Мӕнӕ Алинӕйы зӕгъут, Ӕрцауыгъта цыдӕриддӕр ссардта. Махӕй фылдӕр цигайнаг. Фӕлӕ кӕс-ма, махӕй фылдӕр дам цигайнаг чи уыны. Фӕлӕ цы уӕлӕдарӕсӕй дыууӕ Алинӕй дӕр цы, мӕнӕ уыцы цавӕрдӕр ӕрттиваг аивгӕнӕнтӕй. Национ уӕлӕдарӕс. Цигантӕм цыма фӕхӕстӕгдӕр стут. Фӕлӕ уыимӕ бакӕс-ма, Юрӕ Малада куыд рӕсугъд фидауынц, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, алы нацийӕн дӕр йӕ уӕлӕдарӕсы йӕ афтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц уыцы миниуджытӕ ӕмӕ тынг рӕсугъд фӕфидауынц. Ерма ирон разгӕмттӕ лӕхӕмтӕ уыцы сты лауайт. Фидаугӕ дӕр не скӕниккой ацы хъуссӕджытӕ ӕмӕ цыдӕртӕ. Цӕуыл ахъуыды кодтон, аз дыууӕ чызг ӕртӕккӕ Индийы куы балӕууиккой, уӕд зӕгъиккой мӕ бынӕттон цӕрджытӕ сты. Афтӕ дзӕбӕх сыл Ма кӕд федта Индийы мын ахӕм урссӕрджын индианкӕ. Мӕнӕ куы базӕронд вӕййы, уӕд йӕ сӕр не сурс вӕййы. Ома уый урс у, фӕлӕ та бур дӕн бур. Ӕз дӕн бур. Ну, уый рӕсугъдӕй куы цӕттӕ кодта ӕмӕ куы рхъуыды кодта ӕмӕ Алинӕмӕ мӕнӕ Фӕлгонц? классикон хуызы куыд у, афтӕ скӕнын фӕлгонц, мӕнӕ дынджыр хъусцӕджы. Цы тыхст кодтон, зӕгъын, мыл не сфидаудзысты, ӕз никуы фӕдарын уыйбӕрц мӕнӕ браслеттӕ ӕви куыд къухылдарынтӕ, нӕ? Фӕлӕ сӕ рӕсугъдӕй, Юра, куыддӕр сӕ акодтон, мӕнӕ Алинӕмӕ дӕр бакӕсут, цас цыдӕртӕ ли. Фидауы, фидауы, фидауы. Ер цӕмӕ уай афтӕ нӕ зон. Ацы дарӕсмӕ куыддӕр фидауынц. Уымӕ людӕй загъдау, ер ӕндӕр уӕлӕдарӕсыл куы аиккой, ӕвӕццӕгӕн, кӕсгӕ йӕм баззаид исчи, ай йӕхицӕй быдыргъ цы сарӕзта, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ацы ран Алина, ноджыдӕр ма дыл исты куы фениккам, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн Ӕвзӕр нӕ уаид, нӕ? Мӕнӕ ма куы фӕдарынц цӕнгтыл цыдӕртӕ, куыддӕртӕ. Алина, дӕ цонгдарӕнтӕ куыд дзӕгъ-дзӕгъ кӕнынц, уый дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Раст зӕгъгӕ, мӕнӕ цыдӕриддӕр мыл ис ныртӕккӕ уӕззау сты адон, нӕ, фӕлӕ сӕ нал сӕмбарын. Афтӕ мӕм фыццаг сӕ куы акодтон, уӕд ома сӕ тыхсгӕ зӕгъын скӕндзынӕн. Ӕз хъусцӕджытӕ дӕр тыхсгӕ фӕкӕнын, фӕлӕ цыдӕр энергетикӕ Ӕрмӕст афтӕ кӕсмӕ ӕрвылбон цыма сӕхӕдӕг дӕр нӕ дарынц, мӕнӕ махмӕ куыд у разгӕмттӕ, уӕвгӕ дӕр нал дарынц, ӕрмӕстдӕр сӕ чындзы скӕныны, фӕлӕ национ уӕлӕдарӕс дӕр ӕртӕккӕ нӕм ис ирон хӕдон, ӕмӕ сӕ тематикӕмӕ гӕсгӕ цыма скӕнынц, ӕркӕд Индийы дӕр афтӕ у. Мамӕ гӕсгӕ нӕ дарынц куыд? Хӕдзарон хӕринаггӕнгӕйӕ. Стӕй нӕ стӕй мӕнӕ царды царды уом афтӕ уым кӕсым, афтӕ цӕуынц ныр дӕр ӕрвылбон мӕ гӕсгӕ Стыхсысты, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гӕсгӕ цыма бынтон На уый сари дӕр. Де уӕнгтӕ дӕ куыд фӕнды, афтӕ нӕ иварзна. Цонгдарӕн тедтӕ ма хӕринаг кӕнгӕ Уӕдӕ уӕ нӕ фӕнды, зӕгъут ма, бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕнӕ ӕз зонын ахӕм чызджы, ӕмӕ Индимӕ чындзы чи ацыди, уый. Кӕд уӕ фӕнды йӕм адзурын, уӕд табуафси. Бакӕсут ма. Адзурӕм. Ирина, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Ир, мӕнӕн махӕн тынг цымыдисаг у, Ирина, ер Дзырдӕн зӕгъӕм, ды ирон чызгмӕ смой кодтай индиагмӕ, уым куыд кӕсынц мӕнӕ ӕндӕр уырнынад кӕмӕ йӕ уыцы ӕмкъайад бакӕныны хъуыддагмӕ? Реакция семьи на межнациональный или межрелигиозный брак тоже может быть разная. То есть от самой негативной может быть самое негативное, и больше я такие брак, ну, такое наблюдаю в бедных семьях, когда они не понимают, ну, понятно, если в бедную семью придет кто-то богатый, то это будет поощряться, но из этой же религии и своей же национальности. Но люди более вышедшие уже, образованные, просветленные, они понимают, что и принимают и относятся более одобрительно к межрелигиозным таким бракам, ну, более благосклонно, я бы сказала, относятся к межрелигиозным бракам. Цы диссаг у, нӕ? Разы дӕ йӕ дзуаппӕй? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ Уӕдӕ ӕз дӕр бафӕрсон. Камалат. Ахӕм фарст мӕм ис. Сывӕллоны хъомылады та ахсджиагдӕр цы у? Индийы. Индийы, нӕ? Индийы уӕдӕ кӕм? Семейные ценности, традиции, религия, любовь. к искусству, к фольклору, к песням. Трудолюбие очень тоже как бы воспитывается в детях. Дхарма – это как правдивость. То есть ты должен быть честным в первую очередь с самим собой и со всеми окружающими тебя. Цӕй, кӕд мӕнмӕ дӕр дзырды бар ӕрхауди, уӕд ма мӕн та цы фӕнды базонын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕппӕты стырдӕр тӕригъӕдыл Индийы цы нымайынц? Иу цалдӕр дӕр дӕ бон у зӕгъын. В индуистских учениях прослеживается такой пункт, как искупление греха, как и во всех других, опять-таки, подчеркну связь между всеми религиями, так как, в принципе, есть такая общая линия. То есть эти все грехи возможно искупить своим искренним покаянием, хорошими действиями. То есть если ты совершил какой-то грех, ты покаялся искренне от души, ты после этого делаешь, совершаешь хорошие деяния, помогаешь людям, живешь праведной, хорошей жизнью, естественно, тебе прощаются твои грехи, твоя карма как бы меняется. Да, еще насчет кармы тоже поговорю, проговорю пару моментов, потому что в грех, карма, они очень связаны между собой в индуизме, потому что если ты совершаешь какой-то грех, нарушаешь брахму, естественно, карма тебя догонит. Хорз, стыр бузныг дын кӕй ссардтай цалдӕр минуты махӕн, дзӕбӕх у. Но уый та чызджытӕ ӕмӕ Юра, хуызты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд нӕ психологтӕ чингуыты сыфтау бакӕсиккой мӕнӕ мах. Афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, уый дзурӕг у адӕймаджы миддунейы уавӕрыл. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у йӕ уӕлӕдарӕсы хуызтӕй иннӕтӕн бӕлвырд нысантӕ ӕргом кӕнын. Уый нӕ фӕлӕ ма адӕймагӕн ахадынц йӕхицӕн дӕр йӕ психикон ахаст ӕмӕ йӕ физикон уавӕрыл. Цӕмӕй дын ӕмбӕлгӕ уагыл уой, уый тыххӕй хуызтӕ куыдфӕндыйӕ хӕццӕгӕнӕн нӕ вӕййы. Ӕз дӕр ӕй фехъуыстон, уӕлӕдарӕсы хуызтӕ адӕймагӕн йӕхи тыххӕй дзурӕг кӕй сты, зӕгъӕм, чи уӕ нӕ уарзы сырх? Куыд нӕ уарзыс, уарзы, мӕнӕ гъыз. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма сырх цвет мӕныл тынг фидауы ӕмӕ мӕ настроени хуыздӕр вӕййы. Афтӕ дӕр ӕй зыдтон Басион, ӕмӕ та дӕ дзуапп цӕттӕ кӕй уыдзӕнис. Сырххуыз уарзынц адӕмы цӕстӕнгас, йӕхимӕ ӕрбалвасын кӕй фӕфӕнды, уыдон. Стӕй ма сырх уӕлӕдарӕс фенӕн ис уӕндон, цӕрдӕг адӕймагыл. Цыбыр ныхасӕй, экстраверт. Ӕз дӕр экстраверт дӕн, экстраверт, экстраверт. Уӕдӕ мӕнӕ ныртӕккӕ чи ракафдзӕн, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, экстраверттӕ сты, уый нӕ зонын, фӕлӕ сырх дарӕс уарзынц мӕ сӕм бакӕсын. Ӕмӕ кӕд мах къаба националоны кой кӕнын уӕздан дарӕс у, уӕд индиаг сари та афтӕ конд у, ӕмӕ кафджыты змӕлын нӕ хъыгдары, кафай уыд. Уый та куыд ома радзур? Ома мӕнӕ ды йӕ ирон къаба куы скӕнай, уӕд дӕхи куыддӕр мӕнӕ цыма ӕгъдауджындӕр ахадыс афтӕ, нӕ? Йӕ индиаг къаба та куы скӕнай, уӕд ӕй мӕнӕ мӕ уӕлӕ кафынмӕ рцыдис сразу. Чъыллиппытӕ ма кӕ. Мӕнӕ ды передачӕйы райдайӕн куыд чъыллиппытӕ кодтай, афтӕ. Дӕу дӕр фӕндид, фӕлӕ дын кӕм рауайдзӕн? Можно на претендовать кӕнын кафынмӕ. Ӕнӕ ӕлхыскъ ныхас никуыд. Алина, иу ӕртӕ уады куы ныккӕнай Индимӕ, уӕд ӕй ӕмбаргӕ дӕр ничиуал бакӕндзӕн уымы цӕрӕг адӕмӕй дӕр бынӕттон дӕ ӕви ӕцӕгӕлон и уый? Мӕн ма биндин тъӕпп кодтон ӕмӕ ой, мӕ сӕр сыст. Мӕн ма Люда рахӕссы мӕ сӕрыл дӕр ничи, ничи. Ӕд бинди, ӕд сари, ӕд къӕдзил. Ӕд къӕдзил. Мӕнӕ федтат, куыд чъыллиппытӕ кодтон. Цӕй, мӕнӕн чъыллиппытӕ уыдысты, фӕлӕ ныр та ӕцӕг индиаг кафт чи акӕндзӕн, уыцы мад ӕмӕ чызгмӕ бакӕсӕм. Фенӕм ма сӕ табуафси куыд кафгӕ у. Нимура, нимура, нимура. Нимура, нимура, нимура. अरे काचा काचा छोटा छोटा निमुड़ा लाई दो निमुड़ा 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 अरे काचा काचा छोटा छोटा निमुड़ा लाई दो अरे लाई दो लाई दो लाई दो अरे लाई दो लाई दो लाई दो नींबू लाई दो। Уӕвгӕ, чызджытӕ, Индийы ис бирӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ хуымӕтӕг нӕ рахондзынӕ. Зӕгъӕм, ахӕм дидинӕг куыд лотос. Инди ӕмӕ Китай тынг кадджын зайӕгойыл нымад у. Афтӕ ма Ганг ӕмӕ Инды бӕстӕйы цӕсты ахадынц уарди, рододендрон, ирис ӕмӕ орхидея. Уыцы дидинджытӕ сӕм кӕсынц уарзондзинад ӕмӕ амонды нысантӕ. Хӕдӕгай Индийы ӕппӕты егъаудӕр бӕлас та хуыйны баньян. Банан ма рхъуыди. Банан нӕ, фӕлӕ фейхоайӕд. Баньян зӕгъын. Сӕ национ бӕлас ӕппӕты парахатдӕр къалиутимӕ хуыйны афтӕ. Фенӕн ӕй ис Хауры ботаникон дыргъдоны, ӕмӕ уыцы баньянӕн ис иу нӕ, фӕлӕ мингай зӕнгтӕ. Хонгӕ дӕр ӕй афтӕ кӕнынц бӕлас нӕ, фӕлӕ хъӕд. Фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай кад та кӕнынц бӕлас Асватхайӕн. Хуыцӕуттӕн ӕй сӕ хӕдзарыл нымайынц. Кӕм ыл бадынц, уыцы ран та хонынц ӕртыккаг арв. Асватхайы ӕххуысмӕ-иу индиӕгтӕ куывтой, сӕ знӕгты ӕмбулын сӕ-иу куы фӕндыди, гъеуӕд. Уӕвгӕ уыцы Асватха иунӕг ахӕм бӕлас нӕу, иннӕ кадджындӕр бӕлӕстӕ хуыйнынц Бодхи, Негротха, Париджата, Туласи, Бильва, ома цалдӕр ӕндӕр. Уыдон зӕгъын дӕр хъӕуы. Уӕдӕ ма Индийы цӕрджыты фидарӕй уырны ӕмӕ цӕрӕгойтӕ сӕракфыдӕлты удты кӕй цӕрынц. Сӕ номыл ма сын кувӕндӕттӕ дӕр аразынц сӕрмагондӕй цӕрӕгойтӕн хорзӕхтӕ кӕм курынц, ахӕмтӕ. Кадджындӕр сӕм сты, уӕхӕдӕг дӕр сӕ зондзыстут, фӕлӕ ӕз дӕр ма зӕгъон пыл, бӕх, гал, хъӕддаг хуы, тигр ӕмӕ домбай. Фӕлӕ дзы хӕдзарон хъугимӕ никӕй абардзынӕн. У бӕркад ӕмӕ сыгъдӕгдзинады нысан йӕ номыл кувын сӕм тынг кадджын у. Хъуджы хъахъхъӕнынц паддзахадон ӕмвӕзадыл, уый дӕр зондзыстут, йӕ дзидзайӕ та йын иунӕг цӕрӕг дӕр никуыма сахуыдта. Ты зонут, ӕз нал цӕуын Индимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, Индийы цӕрджытӕн сӕ 80% дзидза уӕвгӕ дӕр нӕ хӕрынц. Ӕгас бӕстӕй та фенӕн ис госалтӕ, хъуццытӕн ӕхсӕвиат кӕнӕн рӕттӕ. Ома хуымӕтӕг скъӕттӕ зӕгъынмӕ хъавыс? Ахӕм у. Скъӕты нысанимӕ, фӕлӕ ирон здӕхтӕй йӕ зӕгъын, госалтӕ. Уырдӕм адӕм дӕр бауайынц хъомтӕн исты хӕрзад холлаг ныууадзынмӕ ӕмӕ сын хуыцӕуттӕй ӕнӕниздзинад ракурынмӕ. Уӕдӕ ӕз та зонын уый, ӕмӕ Индийы йӕхи националон цъиу кӕй ис, уый. Хуины Павлин. Алина, павлин иронау мӕлхъ. Мӕнӕ дзы мӕ фарсмӕ дӕр иу мӕлхъ. Иу. Иу мӕлхъ. Цӕст исты кодта? Иу мӕлхъ бады. Рацу адӕмы хсӕнмӕ ӕмӕ йӕхи алырдӕм ныччыччытӕ кӕны. Ома кӕсут, ӕз дӕн мӕнӕ рӕсугъд. Йӕ зоныс, Алинӕ кӕй кой кӕной. Уӕдӕ дӕу хуызӕн гогыз йӕхи афтӕ куы дара, уӕд уый нормально уыдзӕни, дӕумӕ гӕсгӕ? Нормально! Ой, чызджытӕ худӕг фӕут, сымах Индийы нӕ кӕрӕдзи нӕ фесӕфиккат. Басион Берозонӕн раст мӕнӕ фӕндаг амонын цӕджындз никуы федтат, ахӕм ын уаид машинӕты хсӕн, зӕгъӕм, Охӕдӕг ӕй никуы федтат, Индийы адӕм машинӕты хсӕн цы рӕдугъ-бадугъ фӕкӕнынц, уый светофор циу, уый нӕ зонынц. Юра нӕ федтай, Алинӕ йӕхи ӕрцахуырста, дарӕстӕ кодта, стӕй ма уӕртӕ бур сари цъӕх раст цыма светофор поезд бауромдзӕн, мӕнӕ ма мӕ рауадзут поезд кӕм цӕуы, уырдӕм. Кӕннод мӕнӕ движени ныллӕудзӕн. Алинӕ, ныссыпп ма уӕ! Сау хатырӕй. Кӕннод дыл ёсы светофортӕ ӕрхаудзӕни. Ага, бахизӕд. Мӕнӕ дзурын куыннӕ уадзынц. Индийы уынгты, зӕгъын, ӕппӕтӕй фылдӕр мӕлынц адӕм фӕндаггон бӕллӕхты. О. Зынхъуылдтоны ма дзы ахӕм хабӕрттӕ нӕ. Кӕй куыд фӕнды, афтӕ размӕ агайы. Машинӕ уа, мотоцикл, рикшӕ, цӕрӕгойтӕ, фистӕгӕй цӕуджытӕ иууылдӕр иумӕ ӕмӕ иууылдӕр размӕ. Сӕ цыдмӕ сын йӕ цӕст чи дара, ахӕмтӕ та дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Мӕ сӕр дзы мӕ кой уаид мӕнӕн. Уый дӕр о, фӕлӕ сӕ уынджы хӕринӕгтӕ куы фенын, уӕд дзы, ну, кӕд дзы вӕййын, фӕлӕ телевизормӕ кӕсгӕ, уӕд дзы хатт сыгъдӕгдзинадӕн йӕ кой дӕр куы нӕ вӕййы. уӕд мӕ зӕрдӕ бариссы. Йе хӕринаджы кой скодта ӕмӕ иууылдӕр уӕхи афтӕ ӕнцъылд кодтат. Ӕвӕццӕгӕн федтат интернеты бирӕ видеотӕ, нӕ? Мӕнӕ афтӕ хӕринаг фӕдӕттынц, уӕд йӕ къухыл афтӕ ма ркалы ӕмӕ йӕ фӕстӕ ратты аназы, зӕгъгӕ. Алинӕ, Алинӕ ӕмӕ чызджытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы видеотӕ фӕзынынц уый тыххӕй, ӕмӕ тынг арӕх не мбӕлы уыцы хъуыддаг. Мӕнӕ ома къухӕй бавнӕлдта хӕринагмӕ кӕнӕ дзы къахӕй исты хуызы. Мӕнмӕ гӕсгӕ интернеты дӕр уымӕн фӕзынынц ӕмӕ диссаг фӕкӕсы адӕммӕ. Ӕндӕр Индимӕ иумӕ 2 милуаны цӕуы, уӕд нӕ цӕуиккой уырдӕм. Цы хӕрой Ома, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, уӕхи анцъылд кодтат ӕмӕ ома видеотӕ федтат ӕмӕ уымӕн ӕмӕ цӕсты Майер туристтӕ чи сты, уыдон ахӕм хӕринӕгтӕ уым, естественно, нӕ хӕриккой, тыххӕй ӕмӕ дзы ис диссаджы отельтӕ ӕмӕ дзы уым, конечно, дзы алцыдӕр хӕринаг прям на высшем уровне куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Никогда фендзы мӕнӕ мах цытӕ уынӕм ӕддейӕ, ахӕм хӕринӕгтӕ дзы нӕй. Уӕвгӕ, ӕз кӕсын иу блогертӕ кӕй хонынц, нӕ, ӕмӕ Азди Индимӕ моймӕгонд уырдӕм у. Ӕмӕ алы хатт дӕр уый кой фӕкӕны. Иууылдӕр, дам, афтӕ зӕгъынц, мӕ Инди бынтон сыгъдӕг нӕу, фӕлӕ уый, уый афтӕ нӕу. Кӕд ӕмӕ хӕринаг дӕр ууыл фӕбадынц, афтӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр алцыдӕр сӕм сыгъдӕг у, ома сыгъдӕгдзинадимӕ тынг ӕмхиц сты, ӕмӕ уыдӕттӕ фӕдзуры, февдисы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Юра куыд загъта, стӕм хатт ӕмӕ Искуы иу хатт дзы иу куы бахауа, уӕд уый фаг у, мӕнӕ ӕхсӕнадон хъуыды. Ӕвӕццӕгӕн алы наци дӕр вӕййы афтӕ. Алы наци дӕр вӕййы афтӕ. Кӕмдӕр цыдӕр гыццыл къӕм куы фенынц, уӕд ӕй апарахат кӕнынц ӕмӕ ӕнӕхъӕн нацийыл сбады. Уымӕ мах фӕкӕсӕм, афтӕ арӕх къухӕй фӕхӕрынц сис. Ма ды дзидза къухӕй нал рызбахатыр. Уымӕ дзидза дзидза у, плов та афтӕ ма дын кӕлгӕ нӕ кӕны. Фӕлӕ ма машинди хӕрынц афтӕ, уый хӕрынц таджиктӕ дӕр афтӕ хӕрынц ӕмӕ узбектӕ. Ӕмӕ уый уым куы бавналай уидыгӕй кӕнӕ вилкӕй кӕнӕ ӕндӕр истӕмӕй, уӕд уый ӕфхӕрдыл нымад цӕуы. Хъуамӕ къухӕй зонай хӕрын. Уым дӕр ис ӕвӕццӕгӕн мӕхи философи. Стӕй кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Индимӕ мӕнӕ гыццыл цыдӕр хуындис, ӕз уым нӕ хъуыды кӕнын. Ныртӕккӕ йӕ базондзынӕ. Афтӕ дӕр ма у. Фӕлӕ уымӕй гыццыл кӕрдих ракӕ ӕмӕ уымӕ ӕмбырд кӕ ӕмӕ афтӕмӕй баппарынц сӕ. Уый цыма уидыг у афтӕ. Мӕнӕ дзы уидыгӕй цыма пайда кӕнынц афтӕ. Ой, Алина, цы та мӕм бакаст, цӕмӕ та мӕм бакаст? Уымӕ мӕнӕ йӕ хӕринаджы кой нӕ кӕнынц, мӕ дӕр радзур. Радзурдзынӕн ӕй мах, мӕнӕ дын нӕ загътон, ныртӕккӕ базондзынӕ, куыд хуыйны, мӕнӕ куыд хӕрынц, афтӕ дарддӕр. Мах мӕнӕ Алинкӕимӕ сфӕнд кодтам ӕмӕ индиаг хӕринаг акодтам, нӕ, Алина? Сымах? Сымах дыууӕ? Мах, мах, уӕдӕ. Уӕдӕ мӕм афтӕ кӕсы, мах ницы мбарӕм. Мӕнӕ чызджытимӕ индиаг хӕринаг тыххӕй алцыдӕр чи зоны, уыдонимӕ. Алина, афтӕ стӕх. Харе Кришна. Харе Кришна. Мы нын чызджытӕн дӕр салам Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна. Наши поклоны примите, пожалуйста. Абон мах сфӕнд кодтам, Алина. Скӕнын хӕринаг. Ӕмӕ цавӕр хӕринаг кӕндзыстӕм, уый ма нын зӕгъут. Абон уын мах равдисдзыстӕм индиаг хӕринӕгтӕ, индиаг дзул, чипатитӕ хинынц. Чипати? О, чипати. Ӕмӕ индиаг, ну, рис халсартимӕ, халсартимӕ, ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ. Индиаг хӕринаг афтӕ у, ӕмӕ Индиаг, индиӕгтӕн хъуамӕ сӕ хӕринаджы уа фондзады. Ныр сӕ ранымай цавӕр адтӕ? Специи. Дӕуӕн сах Хорз, хорз, хорз. Фӕлӕ все. Такая усы энергетика хӕринаг басудзӕн, ме нал хӕрдзыстӕм. На, дзӕбӕх адӕм сты. Тынг хорз энергетикӕ дзудзӕни. Дӕхӕдӕг сӕ зӕгъо дӕ. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй цӕмӕн ацы чызг дзӕбӕх радзура рӕсугъд. Хорз. Пять вкусов. Горький, соленый, вяжущий, сладкий, терпкий. Терпкий. Ну вот меня единственное, что смущает, вяжущий. Дӕуӕн чи загъта урсагау дзурай, дӕуӕн бар нӕй. Уымӕн ис гӕнӕн, фӕлӕ дӕуӕн бар нӕй. Мама, мама, что? Хер райдыдтам чызджытӕ нӕ, цӕмӕй нӕ рӕстӕг дӕрдтыл ма цӕуа, уый тыххӕй райдыдтам. Хер ныккодтам ссад, ам уже ӕрдӕбон уже Малина жыркашон хабарстам. Сахуыр кодтам. Хер та Уӕддӕр ницы мбарыс. Чапатитӕ кӕнгӕ сты уазал донӕй. Уазал донӕй. Ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ, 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 мӕнӕ ӕз дӕр хъусын. Ӕмӕ хъуамӕ ма хӕринаг кӕнӕм. Ӕз мӕхимӕ ныхас кӕнын, уый та ӕххуыс кӕны мӕ ӕнӕ мелодийӕ цы нӕ фӕкӕнӕм рӕсугъд. Дуал кӕжы я фӕрсон. Караталы. Это караталы. Этот звук, который проникает сквозь оболочку Вселенной и достигает духовного мира. Кӕд дӕ фӕндод, тӕккӕ ды дӕр акӕндзынӕ. О, ды нал кӕндзынӕ, ӕри нал цӕмӕдӕр сӕрӕн у. Ирон хӕринаг кӕнын куы нӕ зоны. Индиаг кӕдӕм. Перзы рауайы мӕнӕ ахӕм хуыссӕйы къуыбар, цас фылдӕр уад, науӕд дӕр дзы дрожь, ницы уӕлдай. Доны мӕсад. Доны мӕсадмӕ цӕхх. Ха, мӕнӕ хӕдон снӕтъӕпӕн кӕнӕм, мӕ хӕдон скӕнӕм. Кӕннод ис. Бирӕ фысын сӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Нӕ. Хер хадон Ой, радзур-ма. Бурзачъе зарит ссис. Махуӕттӕ Индимӕ рахӕцӕнц, мӕ ходон цы рласынц, уыцы приправӕтӕй архайӕм. Ма сӕ ныккӕнӕм, нӕ? Ха, ныккодтам сӕркӕ. Ма. Ам уже цӕхх ис, кӕдӕм Алцыдӕр дзы ис, алцыдӕр дзы ис. Приправӕтӕн уже сӕ тӕф куы скӕла, уӕд дзы ныккӕнӕн ис рис. Ерӕй афтӕ лыстӕг. Уӕлейы нӕ? Змӕнтынӕй нӕ ма хъӕуы, куыд зӕгъыс? Уӕлейы ӕркӕнон, ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ дон. А, бамбӕрстон дын дӕ хъуыды, ныртӕккӕ дон ӕркӕндзынӕ. О, да, о, да. Хайсаг зондджын куы дӕ, Алинӕ. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Куыд сӕрӕн дӕ зондджын дӕр, афтӕ дӕ. Фондз минуты рафыхти, стӕй йын йӕ арт ӕргыццыл кодта ӕмӕ йӕ ныууагъта. Мӕ рафы, мӕ йӕхӕдӕг мӕнӕ сцӕттӕ уыдзӕн. Ӕмӕ ма дзы ӕрвӕр рис. Ӕртӕккӕ мах алцыдӕр равдисдзыстӕм. Кӕмӕй мын афтӕ ӕрвӕрон? Афтӕ иу фарсырдыгӕй у. Ацы Алинӕ та йыл ӕркодта. Алинӕ, ды дӕр бацархай. Соусыл ӕркодта. О. Афтӕ гыццыл Алинӕ. Цыма мӕ чызг все, ерӕй сӕхгӕ. Афтӕ федтон, мадам, Индийы къухтӕй хӕрынц, нӕ? Мӕ ӕвӕццӕгӕн чапати дӕр. Ӕмӕ йыл мӕнӕ афтӕ ӕркодтам зелень. Ой, тӕвдӕй, тӕвдӕй уын ӕрбахастам, Юра. Апроб-ма Кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕнӕ куыд вӕййы, афтӕ нӕ? Цы хуынди йӕ зон? Чапа. Чапати. Чапати. Дӕ хорзӕхӕй, Юра, чапати. Афтӕ нӕ вӕййы? Афтӕ ныххӕц. О, афтӕ бынтон хорз. О, куыд у? Чапатти дӕ зӕрдӕ тынг у цӕгӕй Мӕ иу тӕбӕгъӕй хъуамӕ иуылдӕр хӕрӕм, нӕ? Мах иуылдӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ стӕм, чапаттитӕ ма хӕрут. Цалынмӕ уын дӕттӕм, уӕдмӕ ма бахӕрут чапаттиты. Ӕз мӕ дин фехалдзынӕн чапаттийы куы ахуырон. Нӕ дӕ хъӕуы, нӕ? Нӕ уый мӕнӕ плауӕйы фӕстӕ. Ӕмӕ йыл дрожь куы нӕ уа, уӕд сӕ схъыгдары. Нӕ йыл дрожь. Ай хъуамӕ иуылдӕр сбахӕрон. Да, ацаходзе. Ӕмӕ нӕ кӕс, дзӕбӕх мын Уӕдӕ, иу гыццыл дзы фенмӕ ма ацырдӕм Мӕ фӕстӕмӕ радӕт. Мӕнӕ диссаг. Махмӕ нӕ чапати Науи йӕ хӕрздӕф цӕуы. Хъацӕнтӕ чи сты, уыдон тыххӕй ма зӕгъут. Цыдӕр ӕндӕр хуызы сты. Стӕй ӕз дӕр бамбӕрстон. Лыстӕг цыдӕр ахӕм. Мӕнӕ плауы хуызӕн у цыдӕр. Фӕлӕ дзы ис уӕддӕр Цӕй фӕстӕмӕ радӕттут. Ам хуыздӕр фидауа уый уадзут. Ортӕ куыд рӕсугъд. Нӕхи хуызӕн разноцветный уыди, Цы рӕсугъд у. Алинӕ, мах дӕр дзы федтаиккам. Исмаилон цыхтимӕ дӕр тынг хорз сфидаудзӕн. Алцӕмӕ дӕр мӕм афтӕ кӕсы. Дзул ӕнӕмӕнг сфидаудзӕн. Фӕлӕ, уӕвгӕ, чызджытӕ иу хатт интернеты зылдтӕн, мӕнӕ Индиимӕ баст хабӕрттӕ дзы агуырдтон, ӕмӕ дзы ахӕм разынди. Индийы штат Андхара-Прадешы уыцы иуӕй уӕларвмӕ систой 5500 дроны, ахъуыды ма кӕнут. Афтӕмӕй сарӕзтой зӕххы къорийы, хӕдтӕхӕджы, тырысайы ӕмӕ ма суанг посты маркӕйы хуызтӕ. Сӕ арӕхстдзинады тыххӕй сӕ бахастой Гиннесы рекордты чиныгмӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм рекордтӕ равдыстой фондз. Диссӕгтӕ, цы нӕ фехъусы адӕймаг. Афтӕмӕй раджыйы онг та Индийы нымад уыди фӕстӕзадыл, ома ахуырад дзы нӕ уыдис, уӕд ахӕм дӕсныдзинӕдтӕ сӕ къухы куыд бафтыдис. Мӕнӕ кинонывы куыд загътой, до чего техника дошла, на? Техникон фӕрӕзтӕ. Алина, до чего техника дошла, уый дын ӕз дӕр зӕгъдзынӕн хӕрзӕрӕджы. Дунейы раззагдӕр паддзахӕдтӕн арӕх сӕ къухы чи нӕ бафты, ахӕм хъуыддаг дӕр ма сарӕзтой. Ӕрбадын кодтой космосон аппарат мӕйӕн йӕ хуссарварсыл кӕд нӕ рӕдин уӕд, ӕмӕ астрономты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дам уый у тынг зын бакӕнӕн. Мӕнӕ хуссарварсыл ӕрбадын кӕнын цавӕрдӕр аппарат. Уыдонӕн уый бантыст. Йӕ ном ын не рхъуыды кӕндзынӕн. Чандра. Ӕмӕ мах дӕр нӕ бахъуыды кӕндзыстӕм. Уый дӕр Индийы ома. Индийы бакодта. Ӕмӕ ма суанг сӕ премьер-министр дӕр комкоммӕ эфиры арфӕ кодта уыцы ахуыргӕндтӕн. Уый та дын Ӕнӕуи зӕгъын, уый цы диссаг у, 5000 уӕлӕмӕ сис, ома дзы исты ныв дӕр равдис. Уый цы рӕсугъд уаид, нӕ ай Алина, мӕнӕ зӕгъӕм, хӕм Ирыстоны афтӕ Алинӕйы къам 5000 дронтӕ равдис. Ӕмӕ цавӕр цӕсгом дын уайд? Ӕмӕ техникӕ хомӕ дӕр Али, мах дыууӕйӕ, мах дыууӕйӕ. Фӕлӕ нӕ зынц нӕ Ӕмӕ техникӕ уымӕ дӕр куы бахӕццӕ уаид, мын ӕрдӕбон Алина афтӕ зӕгъы, хой фен, дын техникӕ дӕ хъуыды акастис, мӕ дон балӕууын кодта, уӕвгӕ мӕ хъуыдытӕй тӕрсын тагъд афтӕ дӕр хъӕуы. Иу бон кастӕн ӕмӕ мӕ носы арӕх фӕдзурӕм уыцы роботты кой, тыххӕй мӕртӕккӕ уже нӕ дуджы цӕрынц, уыцы роботтӕ. Кӕд ӕмбӕрст уӕддӕр бӕрӕг. Уӕддӕр сӕ чи зоны. Ӕмӕ иу гыццыл мӕн Алинӕ йас гыццыл робот чи у, дынджыртӕм бацыдис ӕмӕ скуыста, мӕ сын дзуры, куыстам фестут. А, федтон ӕз дӕр. Роботты загътой, о, мӕ дам, цомут, ацом нӕ куыст фӕци. Мӕм афтӕ сымбырд сты, мӕ роботты фӕстӕ фӕцӕуынц. Уыдон дӕр фӕллад Ома уый цӕй тыххӕй дзуры, сӕхӕдӕг хъуыды кӕнын райдыдтой. Уый диссаг нӕу. Уый хорз нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Хорзӕй дзы ницы сфӕрздзӕн адӕймаг, уымӕн ма хъуыды кӕнын иугӕр сӕхӕдӕг фесты хъуыды кӕныныл. Уый нӕ фӕлӕ ма уын же иу диссаг радзурдзӕн. Мӕнӕ йӕ чи у? Покер хъазт нӕ? Уым хъуамӕ, мӕнӕ адӕм дзы куы фӕхъазынц, ӕмӕ уым цавӕрдӕр хин митӕ кӕнын фӕхъӕуы, цавӕрдӕр эмоцитӕй спайда кӕнын фӕхъӕуы ӕмӕ зӕгъынц, тынг зын вӕййы амбулӕн. Фӕлӕ робот чи у, уый амбылдта покерӕй, уымӕн ӕмӕ уый тынг зын хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр зӕгъынц, адӕймагӕн у йӕ бон. Мод ахуыргӕндтӕ ныхъхъуыды кодтой, ай хорз хъуыддаг нӕу. Иугӕр роботтӕ покерӕй ӕмбулын райдыдтой, уӕд нӕ фидӕн цы уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Ӕмӕ йӕ уый бирӕтӕ ӕмбарынц, фӕлӕ сӕ ницы бауромдзӕн уӕддӕр, уӕддӕр дарддӕр архайынц. Уый та тӕссаг хъуыддаг. Мӕ ахуыргӕндтӕ ӕргомӕй райдыдтой дзурын, ӕрлӕуут адӕм, ӕрлӕуут, уӕхи бын кӕнут. Ничи уӕ бауромдзӕн уыцы процесс. Афтӕмӕй та ногӕй раздӕхдзыстӕм, цивилизаци кӕцӕй райдыдта, уырдӕм. Кӕд Индийы кой кодтам сӕ технологиты кой нӕ, уӕд ма тынг хъуыстгонд сты сӕ хостӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ кӕнынц хостӕ ӕрдзон ӕрмӕджытӕй сӕ кӕнынц. Мӕнӕ алы рӕтты химийӕ куыд тынг пайда кӕнынц, афтӕ нӕ, фӕлӕ дзы фылдӕр кӕрдӕджытӕй, цавӕрдӕр экстракттӕй. Ома раст зонынц ӕрдзӕй пайдадзинад. Ӕмӕ сӕ пайда ӕнӕниздзинадӕн вӕййы фӕлмӕндӕр, стӕй афтӕ карз дын ницы бахъыгдардзӕн. Люда, ма махмӕ, зӕгъӕм, ис индиаг Ис. Ну, хостӕм вӕййы Сироптӕ мӕнӕ зӕгъӕм, хопачы хос. Ис индиаг. Ма искуы спайда кодта Инди? Сок? О, мӕнӕ сты уӕййаг аптекӕты дӕр. Алина дзух ӕнӕниз уый бӕрӕг у. Уыцы хостӕм ма сӕ къоппытӕм ӕркӕс. Алы дыккагыл дӕр дзы фыст и сделано в Индии. Сок? Фӕлӕ сӕгӕй дӕр уым вӕййынц конд, уый дӕр ма Кӕд сӕм ӕз не ркӕсын. Ерыс дӕр никуы федтон. Бирӕ хостӕ Хуфӕг-иу айсут, фӕлӕ. Мӕнӕ ахуыр цӕуыл стӕм, уыцы хостӕй бирӕтӕ уадзынц уым. Мама хостӕ та скӕн смыртка Мыдимӕ. Мыдимӕ, булк мыдимӕ, цай мӕнӕргъимӕ. Бирӕ хостӕ ис нӕхимӕ дӕр ирон хостӕ мӕ тынг дзӕбӕх Цыма цӕуыл ӕрхосты кой ракодтат, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, кӕм райгуырдтӕ, ома хӕринӕгтӕ дӕр уыдон хъуамӕ хӕрай, уыдон, дам, ӕнӕниздзинадӕн. Ӕрхостӕ та афтӕ не сты. Цы зӕгъинаг дӕ, дӕлӕ уый дӕхицӕн ныууадзинаг дӕ? Цӕмӕй дзы мах ма бахӕрӕм? На, иумӕ иууылдӕр. Махӕн, махӕн нӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕдта, кӕм райгуырдыстут, уыцы хӕринӕгтӕ хӕрут, зӕгъгӕ. Йӕхӕдӕг, Йӕхӕдӕг дӕр йӕхӕдӕг йӕ цур ӕрвӕрдта дынджыр тӕбӕгъмӕ, дам. Ома уӕртӕ уыцы куыд хуынди бас. Нӕ йӕ бахъуыды кодтай ма йӕ дзур, Алина. На, ӕцӕгӕйдӕр цыма уый ахадгӕ нӕу, зӕгъӕм, ермӕнӕ ды загътай мыртгӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕд махмӕ рӕзы, уӕд мыртгӕ махӕн хорз у. Гӕнӕнимӕ Индийы адӕмӕн мыртгӕ не сбӕрдзӕн. Ома, фӕсарӕнтӕм кӕцы уа ӕмӕ сын сӕ хӕринаг хӕрай, уӕд ӕнӕ ахуырӕй, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хӕринӕгтӕ дӕр нӕ ацӕудзысты, мӕм афтӕ кӕсы. Хорз нӕ уыдзысты, нӕ ӕнӕниздзинадӕн. Ӕз нӕ бауӕндин, мӕнӕ цыдӕр нахыр хӕринаг ахӕрын. Уӕддӕр ӕз кӕцон фӕагурын, мӕнӕ махмӕ хӕстӕгдӕр цы у, уый. Алина, Мӕнӕ чипати нӕ бахордтай ӕрдӕбон? Мӕ чипати дзул у, хсадмӕ донеттӕ Алина, дунейы бирӕ ахӕм хӕринӕгтӕ ис, ӕмӕ мӕнӕ мах ӕлгъ кӕмӕ бакӕниккам, уым та нымад сты деликатесыл. Мӕ сыл адӕм сӕхи марынц. Махӕн та мӕнӕ ӕрмӕст нӕ цуры гом куы бакӕнай, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕн хӕфс мӕ рӕзты куы атӕхид, уӕддӕр мӕ уже хӕринаг нал бахъӕуид. Стъолӕй куы фенон, уӕд та бынтондӕр. Айразмӕ Францийы куы кой кодтам, уым дӕр нахуыр хӕринӕгтӕ нӕ вӕййы. Цымӕ Индийы ис ахӕм хӕринӕгтӕ, зӕгъӕм? Уыдзӕн дзы. Уыдзӕн? Индийы мӕнӕ нӕ уазджыты куыд загътой, афтӕмӕй зайӕгойты бындурыл сты сӕ хӕринӕгтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уым ахӕмтӕ зынтӕй ссардзынӕ. Стӕй ма мӕнӕ тынг пайда нӕ кӕнынц специтӕй. Уый та зӕгъынц уый тыххӕй, ӕмӕ сӕм дон, сыгъдӕг дон кадавар у, ӕмӕ цӕмӕй сӕ низтӕ ма фӕтых уой, уый тыххӕй уыцы специтӕ, мӕнӕ судзаг теттӕ зӕгъынц уарзынц, ӕмӕ уыцы специтӕ, уыдон, уыдон Ӕнӕуи та мӕнмӕ гӕсгӕ Индийӕ тынгдӕр ничи пайда кӕны хосы кӕрдӕджытӕй, мӕнӕ тӕфгӕнаг кӕрдӕджытӕй. Ӕрмӕст куркумайӕ мӕнӕ диссӕгтӕ куы дзурынц ныртӕккӕ дохтыртӕ сӕхӕдӕг. Ӕз та уӕд ӕз фехъуыстон, уый зонут, иу индиаг сӕрӕн бинонты тыххӕй уын радзурдзынӕн. Сӕрӕн ома дыкъӕдзыгты. Агуринаг фесты барадхъахъхъӕнджытӕн, уымӕн ӕмӕ сӕдӕгай пенсионертӕй расайдтой хъусгӕ ма кӕнут, 305 милуан рупийы бӕрц. Ерӕй сомтӕй куы ранымайӕм, куы раивӕм, уӕд уый у 400 милуан сомӕй фылдӕр. Загътой афтӕ. Уе ргоны бонтӕ, дам, уын фӕстӕмӕ раздахдзыстӕм. Ӕхца нын куы рбахӕссат, уӕд. Ӕмӕ уыдон дӕр хастой мӕ, хастой мӕ, уыцы мультикы куыд уыди, ноджыдӕр ма сызгъӕрин Медицинон центр дӕр ма сӕм уыди, ӕмӕ сыл адӕм ӕууӕндыдысты. Фӕлӕ ӕхсайаздзыдтӕй дыууын фондзаздзыдтӕ нал рауади. Ир, ир куыд у, адӕм цӕмӕ сайынц афтӕ кӕрӕдзийы, уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ фӕнды ӕрыгонӕй баззайын. Ӕмӕ ахӕм куы фехъусай ныхӕстӕ, ома дӕ сдзӕбӕх кӕндзыстӕм, фӕстӕмӕ та смолодой уыдзынӕ, зӕгъгӕ, ир дӕр ауайы. Ӕцӕгӕн мыл бауӕндин. Алина, мӕнӕ ды ӕмӕ дӕ хуызӕн ма чи хъуыды кӕны, уыдон дӕр зонынц уыцы хабар ӕмӕ, зӕгъӕм, хсайаздзыдӕй цал загътай, Людӕ? Дыууын фондзаздзыд фӕстӕмӕ дӕ ног джип рауадздзыстӕм, зӕгъгӕ дын ды хца ӕрбахӕсс ӕмӕ дӕ хъуыддаг арӕзт у, зӕгъгӕ, чи зӕгъа. Ӕмӕ сыл мӕнӕ ды ӕмӕ ма дӕ хуызӕттӕ куы баууӕндой, цӕуыннӕ хъуамӕ дзурой, дыууын фондзаздзыд нӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ йӕ мады хъӕбысы дӕр ныссадздзысты. Уӕвгӕ та кары бацӕуын, зӕронды суӕвын, уый та, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы лӕвар у. Мӕ дзы хъуамӕ нӕ къухыл цӕмӕ ауигъӕм, афтӕ йӕ зӕгъон, нӕ? Хъуамӕ адӕймаг куы зӕронд кӕна, уӕддӕр рӕсугъд, ома дуне куыд цӕуы, модӕй ма баззай, фӕлӕ уӕддӕр мын ацы цъупптӕ дӕ, уыдон сты дӕ царды фӕндӕгтӕ ӕмӕ дыл хъуамӕ бӕрӕг уой. Ай, цӕмӕйты сайы. Цӕмӕйты нӕ сайы. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ома мын ӕрфадат куы уа ацӕуынмӕ иу 15 азы аппарын, зӕгъгӕ, уӕд кӕцы сылгоймаджы нӕ бафӕндид, зӕгъ-ма йӕ? Аппардзынӕ, кӕд уый зоныс, дӕ цӕстытӕ цӕхӕр куы калой, вӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕ буар мын афтӕ слӕгъз кӕн, цӕстытӕ та ӕнкъард. Юра, ма ма амонон, зӕгъ, ма мын тӕрсы. Фӕлӕ ма лад ӕмӕ дӕхи кӕсӕнмӕ куы фенай, 15 азы дын уӕд дӕ цӕсты дӕр аирд уыдзысты. Нӕ уыдзысты, нӕ уыдзысты, уый тыххӕй ма алцыдӕр цӕуы миддуне. Адӕймаг миддуне ӕрыгон куы уа, уӕд йӕ цӕстытӕ дӕр цӕхӕртӕ калынц, уӕд ын йӕ азтӕ ничи уыны. Йӕ чи зӕгъдзӕн мӕныл? Ерыс демӕ разы дӕн. Айразмӕ иу сылгоймаджы аргъуаны цур федтон. Сылгоймаг, зӕгъгӕ, ацӕргӕ сылгоймаг, зӕронд ус. цъӕхцӕст, ӕмӕ йӕ цӕстытӕ йӕ афтӕ тынг ӕрттывтой, худгӕ йын кодтой. Нӕ уый та йыл 80 азмӕ хӕстӕг цыди. Мӕн азтӕ ӕмбӕхстой, нӕ? Фӕлӕ йӕ рӕсугъд зӕронд ус уыди мӕ диссаг, афтӕ йын хъӕбыстӕ кӕмӕ кӕн, ахӕм уыди. Йе рмӕмӕ дӕр афтӕ вӕййы, мӕнӕ искӕмӕ кӕсын, сылгоймагмӕ нӕ, мӕ афтӕ мӕхимидӕг фӕзӕгъы так, Ирӕ мӕ дӕндӕгтӕ скӕ, Ирӕ мӕ афтӕ акӕн, мӕн афтӕ мӕ зын срӕсугъд уаид. Цал милуаны дзы бавӕрис, цӕмӕй уыдӕттӕ акӕнай? Нӕ, ома адӕймагӕн хцайӕм куы уа, уӕд йӕ бон бирӕ цыдӕртӕ скӕнын у, ома йӕ буарӕн. Уӕвгӕ та чызджытӕм ӕмӕ Юра афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ адӕймаг уым рӕсугъд кӕсы, нӕ? Йӕ мын афтӕ кӕс, мӕ хъуыды кӕмӕн цы аив сылгоймаг у, нӕлгоймаг дӕр уӕд. Что исты дзурын куы райдай, уӕд фӕзӕгъыс, мӕнӕ цы фыдындтӕ, мӕнӕ цы надтӕ, мӕнӕ цы хуызӕн дӕ. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ фыццаг бакастӕй нӕ бацагуырдта дӕ зӕрдӕ. Рӕсугъдтӕм Фӕлӕ куыддӕр у, фӕлӕ къӕхтӕ сыйынц. Фӕлӕ куыддӕр йӕ дзых байгом кодта ӕмӕ цыдӕр ныхӕстӕ ракодта, афтӕ йӕм хъус мӕ хъус, ӕмӕ йын нал уыныс йӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Фӕзӕгъыс, дунейы амӕй рӕсугъддӕр адӕймаг нӕй, миддуне та ногӕй саумӕ раздӕхтӕн. Ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ уындӕй дӕр рӕсугъд, удӕй дӕр рӕсугъд. Охирта уӕхи кой кӕныс ма. Раст дӕхи хуызӕн. Зондӕй, кондӕй. Ой, мӕ зӕрдӕ срысти фырдиссаг. Ну, индиаг цай акодтон. Цай, Ӕз ма кусын зӕгъын. Ӕмӕ ӕппӕты арӕхдӕр сӕхӕдӕг цымынц афтӕ сын хуыйртӕккӕ масала. Ахӕм чай ӕмӕ дам аргъын кӕнынц ӕндӕр бӕстӕты дӕр, уый дӕр ма хъуыды кӕнын, стӕй йӕ кӕнынц тӕвдӕхсыр, тӕвдӕхсырӕй, бафтауынц сӕм хӕрздӕф кӕрдӕджытӕ, стӕй алыхуызон хъацӕнтӕ, стӕй цай сыфтӕ ӕнӕмӕнг. Фыццаг рафыцынц дон, фӕстӕ йыл кӕнынц ӕхсыр, стод уыцы хӕрздӕф кӕрдӕджытӕ ӕмӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг афыхтон цалынмӕ адон сӕ индиаг индиаг хӕринӕгтӕ кодтой зон стӕй мӕнӕ цай скодтон стӕй цы зонут Инди хӕдӕгай ӕппӕтӕй фылдӕр дуцы дунейы ӕхсыр. Ӕвӕццӕгӕн цайӕн дӕр уый тыххӕй ӕфтауынц, цы йӕ фӕкӕной, уый сын нал вӕййы. Ой, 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 Люда, ӕз дӕр ма зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Люда адӕт. Ома дзидза нӕ Мах хуызӕн цы алыбон хауын нӕ кӕнынц. Ӕхсыры цӕугӕдӕттӕ Инди. Алина, ӕдзух ма хӕрыны кой ма кӕн. Лада, мӕнӕн ма ма кӕн, ӕз нӕ уарзын ӕхсыримӕ чай, ӕз мӕнӕ кӕй фӕназын Бахатыр. Мӕн нӕ хъӕуы. Раст зӕгъгӕйӕ та паддзахадӕн йӕ хуссар хайы цай иу чысыл ӕндӕрхуызон кӕнынц. Уымӕ йыл сӕкӕр дӕр ӕфтауынц, стӕй йыл мын алыхуызон басгӕрдӕджы тедтӕ нал ӕфтауынц. Ды нӕ ана, йемӕ хорз. Фӕлӕ ма, Люда, Солдаю, уым дӕр ӕхсыр, ам дӕр ӕхсыр нӕ ӕмбарын. Сӕ сайтыл цы регионтӕ уадзынц, уыдоны нӕмттӕ хуымӕтӕджы не вӕрынц. Алыхуызӕттӕ дӕр уымӕн сты. Цымынц ма йӕ мыдимӕ, цымынц ма йӕ морӕ сӕкӕримӕ, бӕзджынгонд ӕхсыримӕ, уырыдзы ӕмӕ манкӕйы халваймӕ. Нӕ, халва вӕййы уырыдзы кӕнӕ манкӕйӕ конд. Стӕй ӕндӕр адджинӕгтимӕ. Ермӕ та афтӕ ныккӕсы тхемӕ ер ёсыхсыр баназдзынӕн мӕ бирӕ адджинӕгтӕ дзы куы уа, уӕддӕр нӕ баназдзынӕн. Алина, ӕхсыр нӕу. Ӕхсыримӕ цай. Алина, рафыхтон дон, фӕстӕ куы рафыхтон, ныккодтон ӕхсыр. Стод мын ахӕм змӕнтӕн нӕ вӕййы, афтӕ тъупп-тъупп кӕныс мӕ хом, ныллыстӕг кодтон алыхуызон кӕрдӕджытӕ, хӕрздӕф чи кӕна, ахӕмтӕ. Стод ма йӕм бафтыдтон, мӕнӕ ковиды рӕстӕгӕй дуканисты ссарын дӕр куы нал уыдис. Имбирь. О, нӕ ӕмбарут это? О, мӕнӕн Индимӕ цӕстытӕ разауади. Цайӕн йӕхи сыфтӕ дӕр бафтыдтон, стӕй ма йӕм бафтыдтон сӕкӕр. Цы дзы бафтыдтай, ма зӕгъ. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ мын афтӕ сеткӕ райстон мӕ уым бафӕрсыгътон ӕмӕ мӕнон ӕхсыры хуызы Ацы цай йӕхӕдӕг хӕринаджы хуызӕн у, цас цыдӕртӕ дзы Кӕннод хосы хуызӕн. Уӕвгӕ, чызджытӕ цайлохи ныццавтат уӕлдайдӕр индиаг цайлох ӕхсыримӕ, фӕлӕ йын мӕнӕ йемӕ цы адджинӕгтӕ ранымадта Лада, уыдонмӕ цыма мӕ хъус тынгдӕр ӕрдардтон, афтӕ мӕм фӕкасти. Исчи уӕ искуы сахуыста индиаг адджинӕгтӕй? Никуы. Нырма ма афтӕ кӕс, цыма туркаг адджинӕгтӕй тынг нӕ хицӕн кӕнынц. Мӕнмӕ дӕр афтӕ касти, фӕлӕ туркаг адджинӕгтӕ сты тынг адджын. Фӕлӕ уӕддӕр Индийы дзы цыма мӕнӕ пырындзмӕ цы бафтыдтой, ахӕм цавӕрдӕр хъацӕнтӕ бафтауынц. Цыдӕр ӕндӕрхуызон ад сын и, уӕддӕр иунӕг Цыдӕр судзаг хабар, ӕвӕццӕгӕн. Судзаг дӕр нӕ, фӕлӕ Кӕрдӕджытӕ та ӕрдӕбон дӕр ӕй нӕ загътам, уыдон уадз. Мӕнӕ уырыссагау куы фӕзӕгъынц терпки, зӕгъгӕ, ахӕм дзы цыдӕр, цыдӕр дзы адӕймаг Уырыссагау приправа кӕй хонынц, уыдон дзы бафтауынц, ӕвӕццӕгӕн. Ис дзы цыдӕртӕ, ӕнӕмӕнг. Ӕз иунӕг хатт, фӕлӕ Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди рӕсугъд. О, туркаг адджинӕгтӕм ныгӕр тынг адджын сты, фӕлӕ Мӕ сӕм цы къафеттӕ афтӕ дӕр Цы нӕ дзы зӕгъгӕ ӕнцондӕр Ам нӕхимӕ балхӕнӕн ис искуы? Ам нӕ уыди, Мӕскуыйы уыди мӕ хабар. Кӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ иу аст адӕймаджы уӕддӕр сразӕнгард уыдзысты ӕмӕ ацӕудзысты Индимӕ. Та рекламӕйы тыххӕй ӕхца исын райдаиккам. Барӕй адджинӕгтӕм. Юра, индиаг нӕ нӕхи къафеттӕ фенӕм, нӕхи къафеттӕ. Уый дӕр нӕхи нӕу. Индиаг цай, ирон къафеттимӕ. Ирон нӕу. Ӕнӕуи цай куыд фӕназут? Алкӕд ас истӕимӕ фӕназут ӕви мӕн ӕрмӕстдӕр йӕхӕдӕг? Алина, сусӕгдзинад дын зӕгъон. Нӕ йӕ назы. Нӕ уарзыс цай? Ома йӕ уый размӕ дзырдта ӕрдӕрох фӕци Алина. Сымах та? Ӕз истӕимӕ. Уӕлдайдӕр та дзул, нӕлхӕ. Кӕд зӕгъын адджинагӕй зӕгъыс? Адджинаг та мӕнӕ дзӕбӕх вареннӕ куы уа истӕмӕй ахӕм. Инжир, а, ахӕм вареннӕ искуы скодтат кӕрдо лимонимӕ. На. Ӕз о, мӕ фӕткъуы дӕр лимонимӕ. Ой, цы хӕрзад вӕййы вареннӕ. Ой, мӕ тынг хорз у цай. Уӕд ӕз та уарзын къофиимӕ ӕрбадтӕ, телевизор бакъӕпп кодтай ӕмӕ исты дзӕбӕх киномӕ кӕсыс. Ой, Алина, Алина, ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъынмӕ хъавдтӕ ӕмӕ индиаг киноныв Раст ма зӕгъ, сентиментальный дӕ искуы куыдта индиаг киноныв? Ныртӕккӕ ды кӕудзынӕ, мӕ ныхасы куы фӕныхса, иу хатт ма уыд. Чысты сымах уӕхӕдӕг цӕттӕ кино не стут. Фӕлӕуут ма, уӕвгӕ хъуыды кӕнут, иугӕр уыцы хъуыддӕгтӕм бавнӕлдтам, уӕд мӕнӕй раздӕр сыхгай куыд цыдысты индиаг киномӕ. Ӕз тынг хорз хъуыды кӕнын. Мӕ уырдӕм ацу, фӕлӕ ма хицӕн ӕртыккаг сери та дыууӕ серийы фендзынӕ ӕртыккаг сери та уыди хӕдзармӕ фӕндагыл та ногӕй сӕ дзур Нӕ худӕг-иу уый уыдис, мӕ-иу кино куы фӕци, мӕ-иу кинотеатр дуртты куы фегом сты, уӕд-иу дӕр ахӕм сӕстимӕ рацыдысты платоктимӕ кӕугӕйӕ. Нӕ зон, ныртӕккӕ мӕм мӕ хо кӕсы ӕви нӕ кӕсы Басажаты Белла. Мӕ ӕз гыццылтӕн ӕртӕ хистӕр мӕнӕй, афтӕ лада цом киномӕ. Та тыххӕйты нӕхи ракуырдтам, ӕмӕ иу акодта, хистӕр нӕ уыдис. Ма иу дыууӕ хатты ацыдтӕн йемӕ уыцы киномӕ, уыцы иу киномӕ. Мад мӕм фыссы, я уже одиннадцатый раз была, что там цыппӕрдӕсӕм хатт цӕуын. Мӕмӕ гӕсгӕ иу ссӕдз хаттӕй къаддӕр нӕ федта. Танцор диско. Ой, танцор диско. Фыццаг, ӕппӕты фыццаг хатт та мӕ акодта родной ребенок, зӕгъгӕ, уыцы кинонывмӕ. Уый никуы федтон. Уый фӕстӕ сфыстон сочинение уыцы темӕйыл. Тынг худӕг уыдис. Ӕз та цы рхъуыды кодтон, уый зонут. Ӕз-иу нӕ цыдтӕн кинотӕм. Раст зӕгъгӕй, нӕ хъӕуы клуб уыди мӕ ис ныр дӕр, фӕлӕ иу цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ цыдтӕн, фӕлӕ дын иу хатт афтыдыстӕм мӕ мады цӕгатмӕ заводы поселочы цардысты. Ӕмӕ дын ер мӕ мады фыды баба хуыдта Гусаты Иналыхъ нӕу йӕ ном. Ӕмӕ дын загъта, цомут киномӕ дам ацом, абон дам дзы индиаг кинойы, зӕгъгӕ. Мӕ чызджытӕ мах дӕр срӕвдз стӕм, нырма иу цыппӕрдӕс азты ныл цыди, афтӕ ӕмӕ дын срӕвдз стӕм йемӕ ӕмӕ мӕнӕ фӕцӕуӕм, баба нын билеттӕ балхӕдта, ӕрбадтыстӕм. Мах киномӕ кӕсын, мӕ дын уалынмӕ бабамӕ фемдзастын, мӕ дын куы бафынӕй. Каджан кӕугӕ кодта зӕгъ. Мӕ уый фынӕй фӕкодта, мах та киномӕ фӕкастыстӕм. Мах та кӕугӕ кодтат. Индиаг киномӕ бафынӕй. Ахъуыды ма кӕнут, Индийы бӕрц иунӕг бӕстӕй дӕр кинотӕ нӕ исы, ома Болливуд чи хуыйны, уый алы аз дӕр сӕдӕгай кинонывты цъыкк кӕны иу иннӕйы фӕдыл хинди ӕмӕ бынӕттон ӕндӕр ӕвзӕгтыл. Уыдонӕй исты иронау фен. Мӕ дзы исты проблемӕ Мӕнӕ ам дыууӕ актрисӕйы куы фыццаг мӕнӕ премитӕ кӕмӕн фӕдӕттынц, Алина та дыккаг мӕнӕ Залы чи фемдзӕгъд кӕны, уый Залы чи фемдзӕгъд кӕны, уый мӕ ныртӕккӕ Алинӕмӕ баца ӕмӕ хъуыды кӕнын. Гыццыл скъуыддзаг. Сымахимӕ. Махимӕ. Уртӕ кӕс. Сымах дыууӕимӕ. Нӕ дыууӕимӕ бауырнӕд ма дӕ бак. Ама. Иуӕй-иу ӕмбӕлттӕ куыд вӕййынц, уый зоныс, Алинӕ? Куыддӕр ӕхца райсынц, афтӕ фӕзӕгъынц: О, мӕ хорз ӕмбал! Ноджы ма куыд загътой, зоныс, мӕнӕ, дам, ног азмӕ уыдзӕн преми. Ӕмӕ уыцы преми, дам, хъуамӕ адих кӕнат. Иуӕн куы радтой, уӕддӕр иннӕмӕн дӕр уыцы преми... Ма уӕ! Мӕн ӕхца. Райстон, цы бухгалтерийы уыдтӕн. Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фаг уыдзӕн, а? Фӕлӕ дын нӕдӕр гиры у. Алинка, мӕзӕн дӕр мӕнӕн нӕ радтой ви. Ӕрмӕстдӕр афтӕ загътой, Алинӕ, ӕмӕ ничи бакуыста, ӕмӕ ды нӕ куыстай. Фӕлӕуу-ма, куыд фӕзӕгъынц, уый зоныс, дыууӕйы дӕр бакуыстат, мӕ дыууӕйӕн дӕр хъуамӕ хца радтой. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ дӕр хъуамӕ... Ӕрсабыр ма у. Мӕнӕ, мӕнӕ, хца нӕ уыныс? Басмыцам иуцала. Спаси. Алинка, райхъус-ма, цы уый зоныс, цы рхъуыды кодтон, уый зоныс? Ӕз ӕхцаймӕ тынг хорз зонын лымӕн кӕнын, мӕ сӕр бамбӕхсдзынӕн, мӕнӕн цы рад фӕлтау мӕ ӕз акусдзынӕн, ӕз ӕхцаймӕ мӕ цы искуы бамбӕхсдзынӕн. Мӕ нӕ фесафдзынӕн? Цытӕ дзурыс, Аликка? Мӕ сӕла фӕхӕсс. Цыдӕр дӕ ӕрызгъӕлыд. Мӕ мелочь. Ӕрма цардӕм. Ам мӕ фаг дӕр кӕнӕй мӕнӕ. Так, ай мын сырхъытӕн, ай мын шубайӕн, ай та Мальдивӕтӕм. Мальдивӕтӕм? Ӕрдӕм ма кӕсӕм иу хатт. Так, ай та мын... Так, ам мӕ фаг дӕр нӕй, су дӕхӕдӕг бухгалтеримӕ ауай, кӕд ма дын дзы исты рхауид, уӕд стартакка билетыл хӕдмӕ фӕцӕуын. Сналатты! Емына! Хорз ма Инди нӕ зонын, цындӕр ам, ӕвӕццӕгӕн, саутӕ-буртӕ сыхгӕниккам ӕмӕ сымах. Цы кинотӕ цъыкк кодтой, уыдоныл ма ноджыдӕр бафтид. Фӕлӕ уӕвгӕ бирӕ диссӕгтӕ зӕгъӕн ис Индийӕ, зӕгъӕм, уыимӕ бынӕттон цивилизаци у рагондӕртӕй иу. Кӕнӕ та уый, ӕмӕ паддзахад ахсы ӕвдӕм бынат йӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ фыццаг бынат йӕ адӕмы нымӕцмӕ гӕсгӕ цӕры дзы иу миллиард ӕмӕ 400 милуанӕй фылдӕр. Дзургӕ та кӕнынц 447 ӕвзагыл. Уыдонӕй официалон сты хинди ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтӕ, сӕ диалекттӕ та сты бахъуыдӕй кӕнын 2000. Уый дын иу бӕрц адӕмы хсӕн ахай. Уӕдӕ йогӕйы тыххӕй дӕр фехъуыстаиккат, нӕ? Индийы равзӕрди 5000 азы размӕ. Ӕмӕ ма абон дӕр ӕгас дунейы у зындгонд. Ӕмӕ уый сымах зонут мӕ афӕдзы афонтӕй. Инди ӕхсӕз кӕй сты, ха? Ого, афтӕ у. Мӕ биндистӕн, Юра. Инди мӕ биндистӕн ӕхсӕз сты. Индуизмы къӕлиндармӕ гӕсгӕ сты сӕрд, муссонты рӕстӕг, фӕззӕг, зымӕг, рагуалдзӕг ӕмӕ уалдзӕг. Иу дзырдӕй Инди у страна контрастов. Цӕрын дзы тынг мӕгуыртӕ ӕмӕ тынг хъӕздыгтӕ, ахуыргондтӕ ӕмӕ мӕнӕ кӕсынмӕ фыссын чи нӕ зоны, ахӕмтӕ. Мамӕ цы ракаст? Дис. Дисы фтауӕг галуан Тадж-Махалы цур мӕгуырты цатыртӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Афтӕ ма Индийы къӕндзыйӕ сбыдтой ӕппӕты Цы мӕм кӕсыс? Ӕппӕты стырдӕр хъӕццул. Бахастой Гиннесы рекордмӕ, Гиннесы рекордмӕ чиныгмӕ. Фӕлӕут ма, чызджытӕ ӕмӕ Юра, мӕнӕ иугӕр дзырдтам, куыд арӕзт у Индинӕ, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй зӕгъын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, Мӕнӕ махмӕ ӕртӕ мыггаджы куыд и Нарты кадджытӕ, Борӕтӕ, Алгатӕ ӕмӕ Ӕхсӕртӕггатӕ, афтӕ Индийы тайы цыппар адӕмы Мыггаджы? Кӕцӕй равзӕрдысты? Мыггаджы дӕр сӕ не схуыдзӕн, фӕлӕ цыппар хайыл сӕ дих кӕнынц адӕймаджы, адӕмы цыппарыл. Мӕнӕ сӕ рафыстон мӕхимӕ диссагӕн. Брахмантӕ. Уыдон сты хистӕртӕ, кувӕгмӕ ахуыргонд адӕм, нӕ? Дыккаг бынаты сын лӕууынц кшатритӕ, уыдон та ӕфсӕддонтӕ сты иууылдӕр. Ӕртыккӕгтӕ сты вайшитӕ. Уыдон зӕхкусджытӕ ӕмӕ цыппар цыппӕрӕм къӕпхӕныл чи сты, ӕппӕт афтӕ дӕлдзиныг дӕр, зӕгъгӕ, уыдоны та хонынц шудрӕтӕ. Ӕххуырст адӕм. Шудрӕтӕ. Ӕрста вайшнитимӕ ӕвӕццӕгӕн куыстаин, уым куы цардаин, уӕд Зӕхкусӕг. Хъӕуы хӕдзары. Мах та цымӕ чи уыдаиккам? Зӕхкусджытӕ мах дӕр Ӕххуырст адӕм. Сымах ма сбӕрӕг кӕнӕн ис, фӕлӕ мӕ мын мах дыууӕ чи уыдаиккам, Хуыцауы Сымахӕн киноныв актрисӕтӕ уӕвын нӕ уыдаид. Брахмантӕй дӕлдӕр ницӕуыл. Брахмантӕ стӕм. Стӕй ма ӕз цы зӕгъынмӕ хъавын, Индийы ма згъӕрӕй скодтой ӕппӕты стылдӕр мӕнӕ Березка куыд загъта, цы схуыдтай? О, мӕлхъ. Мӕлхъ нӕ, фӕлӕ мӕлхъ. нӕ загътон. Нӕ загътай. О, уый. Стӕй ма националон гимн дӕр ӕппӕты фылдӕрӕй ацы бӕстӕйы ацагътой. Ой, цы зондджын дӕ, стӕй ма Алинка Инди дунейӕн балӕвар кодта бадминтон ӕмӕ шахматтӕй зыдтай мын. Шахматы кой зыдтон, фӕлӕ иннӕ нӕ. Афтӕ. Хари Хари Кришна. Хуры сахаттӕн дӕр се стыл дӕр Индийы ис. Цас цыдӕртӕ зонӕм. Эх, эх, эх. Адӕм нӕ бафӕлладысты, ӕвӕццӕгӕн, иу рокуы зӕгъыс. Нӕ уый та Индийы бинонтӕ скӕныны размӕ, цавӕрдӕр ахсджиаг хъуыддаг саразыны размӕ индиӕгтӕ цӕуынц, ӕрдӕбонӕй дзырдтам уый тыххӕй дӕр, фӕлӕ астрологтӕм. Астрологтӕм цӕвӕй дӕр цӕуынц, цӕуынц, Се ппӕт дӕр? Уым сын ӕгъдауы хуызӕн у. Ну, ӕвӕццӕгӕн, кӕй къух нӕ амоны, уый нӕ ацӕудзӕн ӕмӕ нӕ бафиддзӕн, уымӕн ма фидын дӕр уым астрологтӕ кадджын бынат ахсынц. Фӕнды ӕз куыд астролог уын зӕгъдзынӕн, дарддӕр цы уыдзӕн мӕнӕ ацы равдысты. Мӕ дӕуӕн бафидӕм, нӕ? Уӕртӕ сценӕмӕ бакӕсут, мӕ дарддӕр уыдзӕн музыкалон номыр. Фӕлӕуут, равдисут мама, мӕ биндийы стӕн музыкалон номыр. साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे टच करके टच करके टच करके टच करके कहाँ चल दी बच करके टच करके टच करके टच करके दिल से दिल अटैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे కావాలా పాట కావాలా స్వచ్ఛమైన అచ్చ తెలుగు బిడ్డ కావాలా ముద్దే టెండర్ పెట్టే ఎట్టావేది ఊపై ఒళ్ళే భూగోళం మదిరేలా కదం తొక్కాలే స్వీట్ కవాలా హాట్ కవాలా నాణ్యమైన నాటు చికెన్ లెగ్స్ కవాలా Адӕмы стауын цы радзурон, уый зонут. Афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ Индийы ис, зӕрдӕ кӕмӕй бауазал вӕййы, ахӕм ӕгъдӕуттӕ. Зӕгъӕм, сати. Уый мӕнӕ йӕ лӕг кӕмӕн амард, уыцы сылгоймӕгтӕ сӕхи артмӕ куы баппарынц, уый. Искӕй фехъуыстат? Стыр горӕты арӕх нӕ фембӕлдзынӕ ахӕм хъуыддагыл, фӕлӕ ма мӕнӕ дард хъӕуты ма уыцы ӕгъдӕуттӕ кӕнынц. У цардӕмбалмӕ ӕгӕрон уарзондзинады нысан. Ерзавтӕн хъӕуыдтӕн ӕмӕ Индийы уыцы хабӕрттӕй раджы ссӕрибар рӕсугъдӕй. Ӕнӕфенмитӕ нӕ. Ой, Люда, ныртӕккӕ сылгоймӕгтӕ уыйас барвӕндон нал вӕййынц ацы хъуыддаджы. Арӕх сӕхи басудзынц сӕхи нӕ фӕнды уый тыххӕй, фӕлӕ мӕнӕ адӕм куы цы зӕгъдзысты, сӕ адӕмы тыххӕй. О, мӕнӕ тӕккӕ исты зӕгъдзысты, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Сӕхи нӕ фӕнды. Мамолга кӕнынц ӕви нӕ уый сӕ буар басудзы? Сӕхи басудзын кӕнынц. Ма сӕ ирвӕзынгӕнӕг дӕр нӕ вӕййы, нӕ? Ома йӕ лӕг амарди, ды дӕр хъуамӕ йӕ фӕстӕ ацӕуай. Куы нӕ ацӕуай, уӕд та Йӕхи ныффӕлдисы. Йӕхиуӕттӕ дӕ бафхӕрдзысты. Кӕсут ма, ерам не гъдӕуттӕ бынтондӕр хуызон сты. Махмӕ та афтӕ у, дӕ цардӕмбал амард, уӕд йӕ къӕхты цур слӕу ӕмӕ ӕнцад лӕуу. лӕу, цыфӕнды рыстӕг фӕкӕна, уӕддӕр, ома худинаг у кӕуын, зӕгъгӕ, царды Ма мбал. кӕугӕ фӕкӕнуй тыххӕй мӕ судзгӕ Кӕд йе царды мбал нӕ фӕкӕуы мӕгуыр. На, мама, уый. Судзгӕ судзын скӕуын дӕр Махмӕ нӕфендзинадыл нымад у, ӕгӕр куы кӕуа йӕ царды мбалы фӕдыл уый. Уомӕ кӕугӕ кӕ, фӕлӕ ды сӕтхе басудзой, уый та куыд? Басудзой, цыма дӕхӕдӕг дӕхи баппар арты Судзыны тыххӕй. хъуыддаг карз у. Дӕхӕдӕг дӕр дӕхи баппар арты. Дӕхи баппар куыд баппардзӕн? Ӕз дӕр нӕ, ӕз дӕр ӕй не мбарын. Ахуырдзинад кӕсы. Ӕз дӕр ӕй не мбарын. Уӕддӕр ппарынц, баппарынц. Кӕцыдӕр. Уый ахъуыды ма кӕнут, сӕ миддунейы сын куыд куыд сӕ схъомыл кӕнынц, сӕ миддунейы сын цы бавӕрынц, цӕмӕй ахӕм цау дӕхи хъысмӕтыл суадзай, дӕ сывӕллӕттыл ма хъуыды кӕн, дӕ кӕстӕртыл ма хъуыды кӕн, дӕ ныййарджытыл кӕд гӕстод ма хъуыды кӕн. Ирӕй мах куыд не мбарӕм, уыдон та ӕвӕццӕгӕн мах цавӕрдӕр ӕгъдӕуттӕ афтӕ Ӕмӕ дзы цавӕр нысан у зонут? Сӕтхӕй сылгоймаг тӕрса, йӕ лӕг сӕтхӕй мамра ӕмӕ йӕ буц дардзӕни. Сусӕгдзинад дӕр ма дзы куы уыдис. Ӕмӕ дӕ къухтыл хӕсдзысты Юрӕ. Рахӕсс, бахӕсс. Адӕм старӕджы цы бакастӕн, уый зонут. Интернеты федтон. Нӕлгоймӕгты ӕмӕ сылгоймӕгты фарстой. Ер мӕнӕ дӕ уырг куы нал бӕзза ӕмӕ дӕ дохтырмӕ ацӕуын хъӕуы дын, мӕнӕ дӕ бинойнаджы уырг райсын хъӕуы, уӕд ӕй раттис ӕви нӕ? Райсис, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ. Арӕзт нӕ загъта Элинӕ, ӕз бамбӕрстон. Ома, зӕгъӕм, чидӕр фӕрынчын и, мӕ уырг хъӕуы тынг. Дӕ бинонтӕ дӕ цардӕмбал, уӕд ын ратдзынӕ дӕ уырг ӕви нӕ? Ӕз ын сом дӕр нӕ раттин. Мӕ куыд уый зоныс, цы диссагмӕ фӕкӕси, нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр загътой, уӕдӕ, куыдӕй нӕ ратдзынӕн, мӕ ус нӕу, мӕ бинойнаг нӕу, уӕдӕ. Сылгоймӕгты бафарстам, иууылдӕр загътой, цӕй тыххӕй, мӕн дӕр мӕхи хъӕуы. Уый дӕр Мӕ цӕстытӕм ӕрбакӕсынц. Иу раздӕрӕй зӕгъдзӕн нӕлгоймӕгтмӕ цӕстмӕ ныхӕстӕ кодтой, сылгоймӕгтӕ та загътой цӕгдзинад. Уымӕн ма сылгоймаджы се сывӕллӕтты хӕссын хъӕуы. Сылгоймаджы цӕгдзинадмӕ дзурынмӕ цы разӕнгард у, Афтӕ у, мӕ хъуыддаг афтӕ у. Ӕз не ууӕндын, мӕ нӕлгоймӕгтӕ разы сты сӕ уыргтӕ раттын, сӕ сывӕл сӕ цотӕн, фӕлӕ мӕнӕ йӕ бинойнагӕн нӕ мӕ уырны. Мӕн та уырны. Индиаг цай бацымон Ӕз та афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ уыдон иууылдӕр сты ныхӕстӕ, хъуыддагмӕ куы рцӕуиккой, уӕд нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕндӕр хуызы сӕхи дариккой, сылгоймӕгтӕ дӕр ӕндӕр хуызы сӕхи дариккой. Стӕй уыргтӕ дӕр. Чи зоны, ма сылгоймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ ратдзысты уӕвгӕ дӕр Ӕз дӕр афтӕ хъуыды Ӕз зонын иу фермеры, йӕ ном барӕй нӕ зонын, нӕ дзурын, иу дӕр ӕй зондзынӕ, йӕ чызгы бахъуыдис уырг ӕмӕ йын ӕй радта, ӕмӕ дыууӕ дӕр тынг дзӕбӕх цӕрынц. Уымӕн та у хорз, ӕмӕ ӕртӕккӕ технологитӕ афтӕ сты, ӕмӕ ӕртӕккӕ уыргтӕ аразынц компьютертӕй. Уӕдӕ нӕ цы къахыс ам? Ну, куы фӕхыл стӕм мӕнӕ уыргтыл. Уӕдӕ сабыр бадт кӕнут мӕ уӕздӕгты лазыстон. Иу индиаг ӕнахуыр ӕгъдауы тыххӕй радзурон. Бӕстӕ куы бахус вӕййы Индийы, уӕд адӕм кувын райдайынц къӕвдайы хуыцӕуттӕм. Ӕмӕ цӕмӕй адӕмы ма смӕсты уой, уый тыххӕй уыдон саразынц, саразынц хӕфсыты чындзӕхсӕв. Фехъуыстат ахӕм? Махмӕ Махмӕ дӕр ахӕм ӕгъдау ис. Хуыцӕутты, дам, уымӕ ӕрфӕлмӕн. Ой, Алина, хӕфсыты бӕрц дӕр куы нӕ дӕ. Уыдон дӕр ма чындзыты фӕцыдысты. Ти-ти-ти-ти, ӕмӕ ӕз Индийы нӕ цӕрын, Алина. Фӕлӕ хӕфсыты чындзӕхсӕвмӕ бакӕсин раст зӕгъгӕ, мӕ гӕсгӕ хъӕлдзӕг вӕййы, афтӕ зӕгъынц. Хындзаудза цӕвис. Бындзыты. Хуынтӕ дзуры. Чыргъӕдимӕ. Уӕвгӕ та сымах зӕгъут, фӕкувынц, нӕ зонын, сымах хъӕуты дӕр чи зоны кӕнынц афтӕ, кӕрдзыны-иу иу рӕстӕг кодтой, мӕ мад-иу уыдис хъуыддагӕн амидингӕнӕг ӕмӕ-иу ӕрӕмбырд сӕ-иу кодта сылгоймӕгты, ӕмӕ-иу сын нӕлгоймӕгтӕй кӕстӕртӕ чи сты, уыдон сӕ кувӕг, куыд ӕй зӕгъон, нӕ, аргӕвстой-иу, цы-иу снывонд кодтой, уый, ӕмӕ-иу сӕхӕдӕг фӕбадтысты сылгоймӕгтӕ, ӕмӕ-иу уӕд къӕвда рауарыдис уый фӕстӕ. Ахӕм хъуыддаг-иу уыдис. Нау-иу нӕм хӕфсы чындзы рвыстой, цӕмӕй боныхъӕд аива. Сымахмӕ Красногорны? Махмӕ Ирыстоны хъӕуты. Красногойраг хӕфсы ацыди чындз. Ирыстоны хъӕуты. Стӕй Жаспитаг. Люда, мама, Ирыжы них фехъуыстон. Цӕгӕйдӕр, ома, Куыд-иу уыдис? Хӕфс-иу ӕрцахста. О, уыдис хабар сфехъусын. Мӕнӕ царевна лягушка кӕцӕй разисы. Уӕвгӕ кӕнгӕ-иу куыд скодтой кӕнгӕ уыцы. Ермелыстӕг хабӕртты нӕ зон, фӕлӕ уый фехъуыстон афтӕ, хӕфсы чындзы арвыстой. Уыди афтӕ. Уый-иу кӕд искӕцы сыхаджы тыххӕй дзырдтой. Цы дӕ дзы фенын фӕнды дӕу? Минӕвӕрттӕ ма афтӕ дӕр. Разгӕмттӕ куыд кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн. Хуынтӕ мӕнӕ ма Халинӕ мӕрымбырдон ма цомы Ӕгъдау халӕг ма разынӕм цом Цом сцӕттӕ дӕн кӕд Та уый та нын у ӕрмӕг, цӕмӕй базонӕм сисӕм цавӕрдӕр равдыст хӕфсыты чындзы куыд ӕрвыстой, цӕмӕй боныхъӕдӕй. Афтӕ гуыбар-гуыбургӕнгӕ машинӕ куы рбацӕуӕд, зӕгъут, не бойтесь, это моя лягушонка в коробчонке. Цӕгӕйдӕр афтӕ. Мамӕ та диссаг фӕкаст, уый зонут, Индийӕн йӕ фылдӕр раджы нуазыны доны системӕ ӕмӕ канализаци цы сты, уый хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтой ӕмӕ ӕрӕджыйы онг. Туристтӕ куыд фыссынц, афтӕмӕй сӕ бон равзарын нӕ вӕййы брондон кӕм ис, уый. Адӕм кӕдӕм сӕ фӕнды, уырдӕм зыввытт кӕнынц сӕ хауӕццӕгтӕ. Тыххӕй-фыдӕй бынӕттон хицауад уыимӕ тох кӕны, фылдӕр туристтӕ кӕм зилынц, уым, фӕлӕ иннӕ рӕтты обаутӕ сты уӕддӕр. Цыма уӕдӕ мах хӕхбӕсты дӕр брӕтты кӕритӕ Индийы цӕрджытӕ сӕвӕрынц ӕмӕ самайынц. Сымбырд сӕ кӕнынц. О, адӕймаг хъуамӕ йӕхӕдӕг бӕрнон уа, ӕндӕр иу хицау дӕр никуы никӕй басӕтдзӕн. Сыгъдӕг уым нӕу мӕрзгӕ кӕм кӕнынц, фӕлӕ брон кӕм нӕ калынц. Масагӕй дӕр куы бакӕсай та мӕнӕ интернеты простортӕм, уӕд та дзы фендзынӕ мӕнӕ брон, мӕнӕ едмӕ ныххизынц. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг тынг сарӕх сты нӕ горӕты уынгтӕ брӕттӕ, ӕмӕ, дам, цыдӕр ног хуызмӕ хизынц. Уый та цы Ног лӕггӕдтӕ? Уый та куыд у ног хуыз? Йе рцы хуызы уый нӕма ныффыстой, фӕлӕ дзы фыссынц. Ӕндӕр хуызы ӕмбырд О, ӕвӕццӕгӕн, дам. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыди, мӕнӕ иу афон куы загътой, гӕххӕтт хицӕнӕй ӕмбырд кӕндзыстӕм, пластмасс ӕмӕ авг дӕр хицӕнӕй, уый тынг хорз уыди. Уый хорз у, фӕлӕ адӕмӕй не мбарынц, уӕддӕр сӕ баиу кӕнынц. Бамбардзысты, афтӕ сӕ сахуыр иу афӕдз дыууӕ рацудзӕм райдайдзысты, сыппарин. Уый мӕнӕ завод куы саразой уже, цӕттӕ куы уа завод, уӕд Уыцы завод цас аразынц, уый зонут, ӕз ма гыццыл чызг уыдтӕн Одермӕ. Мӕ тагъд цау фӕнды, чи зоны, пенсийӕ ацӕудзынӕн. Нымайы сарстой Кӕд дӕ пенсимӕ уый дӕр саразиккой. Мызвахтурӕй бадт завод. Цы кӕнӕм? О, мӕ пенсимӕ мызд. Ӕмӕ ма махмӕ завод араздзысты, фӕлӕ Индийы уынгты та уыдон та цы кӕной? Сӕ Уыдон дӕр сараздзысты. Тӕфӕй дам дзы бацӕуӕн дӕр нӕ вӕййы, ахы уынгтӕ дзы вӕййы. Уый тыххӕй ма алцыдӕр мын афтӕ ппарынц. Ӕвӕццӕгӕн та уӕддӕр дыууӕ дихы кӕны. Иу ран сыгъдӕг ран, иннӕ ран та адӕмӕй дӕр сӕхицӕй бирӕ аразгӕ у. Ирма мын афтӕ корпустӕм акӕсут, нӕ? Мӕ лымӕн кӕм сты адӕм, уым сыгъдӕг вӕййы, уым дидинджытӕ, дидинӕг дон у. Кӕрӕдзимӕ ӕмцъеры чи сты, кӕрӕдзимӕ чи нӕ дзуры цыдӕр лыстӕг хабӕртты тыххӕй, уыдонӕн сӕ кӕртмӕ бацӕуын дӕр вӕййы куыддӕр ӕлгъаг. Индийы кӕрӕдзимӕ иуылдӕр нӕ дзурынц мой тыххӕй ахӕм цӕуына. Ӕгӕр бирӕ Уыцы гъдау дӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ладӕз дӕр кастӕн Индийы чи цӕры, афтӕ дарддӕр цӕмӕндӕр гӕсгӕ сӕ брӕттӕ мӕнӕ рудзгуытӕй ппаргӕ кӕнынц. Ома нӕй сӕм ӕгъдау ӕмӕ брондон уа ӕмӕ йӕм сывӕр. Стӕй кӕддӕр бӕлас машинӕ ӕрцӕуы, хӕдтулгӕ ӕрцӕуы ӕмӕ сӕ сымбырд кӕны. Раджыйы онг уыдонӕн сӕ ахуырад дӕр ныллӕг ӕмвӕзадыл уыдис, фӕлӕ ныр цард цӕуы ӕмӕ дзы уым дӕр цӕуы ивддзинӕдтӕ ӕмӕ чи зоны, мӕ рӕстӕг рацӕудзӕн мӕ сыгъдӕгдзинадӕн ӕвдисӕн дӕр ма уыдзыстӕм, Хуыцау зӕгъӕд. Фӕлӕ уыимӕ Индимӕ чи ацӕуы, нӕ ардыгӕй дӕр мӕнӕ блогертӕм дӕр фӕкӕсӕм, Уыдон иугӕр иу хатт, дыууӕ хатт ацыдысты Индимӕ, бауарзынц уыцы бӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕм зӕгъынц, мӕнӕ сӕ зӕрдӕйы хъарм сын фенкъарынц. Адӕм та сӕхӕдӕг афтӕ сты. Стӕй кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ, мӕн ӕвӕццӕгӕн, ирӕтты хуызӕн сты. Бафӕзмынц, нӕ? О, кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ та сты мӕнӕ тынг сӕрӕн гӕппӕввонгӕй лӕууынц, зӕгъгӕ, афтӕ. Сфӕразӕйон балӕггад кӕнынмӕ. Мӕ мӕнӕ куы бакӕсай сӕ отельты цы диссаджы рӕсугъд вӕййынц, уый та. Ӕмӕ уым дӕр уым та сыгъдӕг у. Нӕ, адӕм сыгъдӕг сты, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕнӕ бронмӕ ахӕм цӕстӕй кӕсынц. Нӕ уый мӕнӕ куы истон, мӕнӕ хъусӕджытӕм афтӕ дарддӕр уӕд сылгоймагӕн афтӕ зӕгъын, йӕхӕдӕг бирӕ хӕттыты уыди Индийы, иу 30 азы бӕрц, 30 азмӕ ввахс бӕрц цӕуы Индимӕ, зӕгъӕм, иу фондз, дӕс хатты дзуйтиналӕгты кӕн. Мӕ зӕгъын, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мын афтӕ загъта, раст зӕгъгӕ, уым, дам, куыддӕр сулӕфын, цӕмӕ зӕгъын, уымӕн мӕ, дам, Куы рацӕуын Индийы, уӕд та мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма алы бон дӕр бӕрӕгбон вӕййы. Адӕм рӕсугъд, алчи худы, алчи кӕрӕдзимӕ куыддӕр циндзастӕй кӕсы. Не зон, ӕвӕццӕгӕн мӕ уый тыххӕй Фӕлӕ ма дзы бауарзынц. афтӕ бирӕ брӕттӕ исӕгӕй дӕр, но йӕ кинотеты дӕр Брӕтты фенӕм. кой нӕ ракодта. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзы ис Уый та ахӕм блогертӕм районтӕ федтон. сӕ схонӕм нӕ, кӕмдӕр Хъӕуты, ӕгуыдзӕгдӕр, ӕвӕццӕгӕн. кӕмдӕр та сыгъдӕгдӕр, ӕвӕццӕгӕн Мӕнӕ афтӕ у. дынджыр сахартӕ кӕцы сты, уым тынг рӕсугъд у, уым уыцы брӕтты, уый дӕр ӕнӕхъӕн куыстуӕттӕ не сты ӕмӕ кусынц, архайынц, фӕлӕ мӕнӕ хъӕутӕм куы ркӕсай, ӕз блогерты фенын, мӕ хъӕуты нырма афтӕ. Алы ран дӕр ис стыр горӕтты нӕма, йӕ центр рӕсугъд, фӕлӕ мын афтӕ кӕрӕттӕм куы рахизай, уӕд уыдон та брондон вӕййынц. Ерман та кӕдӕм фӕнды зонд, мӕнӕ зеднӕй храмы нӕ Будда кӕм бады, дынджыр ерион фест. Ӕвӕццӕгӕн ахӕм рӕсугъд цы у. Мӕ Алина, дӕ цӕйас хъуыдытӕ дын фехъусдзӕн мӕ фестдзӕн. Дӕ дарӕс-иу ма куыдӕм айсӕм, афтӕмӕй На, цӕудзыстӕм сӕгӕй дӕр мӕ дыууӕ дӕр. фӕнди дорм фестин. Рӕсугъд дзы уӕдӕ. Тынг, тынг дзӕбӕх цу мӕм афтӕ кӕсы. Стӕй ма сӕ культурӕ дӕр тынг цыдӕр ӕнахуыр у махӕн ӕмӕ алы хъуыддаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуид, уым цытӕ цӕуы, уыдон. Цас диссӕгтӕ сӕм ис, ӕвӕдза, ӕз ма фехъуыстон хъомты рӕгъауы бынмӕ адӕм сӕхи барвӕндонӕй кӕм ӕппарынц, ахӕм ӕгъдауы тыххӕй дӕр. Ис штат Мадхья-Прадешы. Уыцы бон адӕм зӕххыл ныддӕлгом вӕййынц ӕмӕ сыл хъомтӕ фӕразгъор-базгъор кӕнынц. Вӕййы сыл алы хуызджын лентӕтӕ ӕмӕ хъуымацы гӕппӕлтӕ баст. Фӕлӕ ма хъуццытыл. Чи зоны, уыдоныл дӕр вӕййы, фӕлӕ ӕз зӕххыл цы адӕм ахауы, уыдоны кой кӕнын. Ӕгъдау та ӕххӕст кӕнынц бӕркадмӕ, хуыздӕр рӕстӕджытӕ химӕ ӕрбайсыны тыххӕй. Хӕдзармӕ дыл уыйбӕрц хъомтӕ куы бацӕуой, уӕд ма дзы цы баззайдзӕн? Ма сӕ хъомтӕ дӕр уӕздан сты. Дӕ сыл ӕрлӕууынц, нӕ? Кӕд рог цыд кӕны. Массажы хуызӕн афтӕ. Кӕрт-кӕрт-кӕрт-кӕрт. Уӕвгӕ, никуы фехъуыстон уыцы ӕгъдауы тыххӕй, фӕлӕ цӕрӕгойтимӕ баст ӕгъдӕуттӕ цас ивир, мӕнӕ Испанийы куы райсӕм, уӕд галтимӕ радух-бадух кӕнынц ӕмӕ дзы кӕйдӕрты фӕхъӕдгом кӕнынц уыцы галтӕ. Уыди цалдӕр хатты ӕмӕ дзы мӕлгӕ дӕр акодтой. Бирӕ цыдӕртӕ. Уӕд африкӕйаг адӕмыхӕттытӕм дӕр ис. Адӕм сӕхӕдӕг сӕхи нывондӕн рхӕссынц, ӕвӕццӕгӕн. Ага, цас нывонд у, фӕлӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн гал куы стъӕпп кӕна, уӕд уыцы Цъӕхфарсӕй цӕудзынӕ иу Уыцы нывонд хӕссыны хабарӕй дӕм цыма ницуал аззайдзӕн мӕ дӕм хорз нӕ фӕкӕсдзӕн, афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры. Ой, ӕнахуыр ӕгъдӕуттӕй хъауджыдӕр ма Индийы тынг бирӕ ис мӕнгуырнӕнтӕ. Ӕмӕ цы уый зонут, мах уырнӕнтимӕ дзы иуӕй-иутӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, идентичный сты. Зӕгъӕм, афтид ведра, кӕнӕ та саугӕды мӕнӕ нӕ размӕ куы фӕвӕййы, уӕд. Фӕлӕ сӕм ис ӕрмӕстдӕр сӕхи уырнӕнты дӕр. Зӕгъӕм, уынджы дыл гӕнӕн ис ӕмӕ цӕрджытӕй исты афтӕ йӕ къух ӕрвӕра. Куыд фӕзӕгъынц, уый просто так нӕу. Афтӕ йын фӕкӕсы, цыма иннӕ царды куы райгуыра, уӕд уыдзӕн урс буарджын адӕймаг. Цы? Лавӕрой уыдзӕни. Йӕ рӕттӕй фӕцӕуыс, ӕмӕ дӕхиуыл бамбӕрстай, афтӕ дӕр чидӕр къух авӕрдта. Ома йӕ уый тыххӕй авӕрдта, ӕмӕ йӕ фӕнды иннӕ, куыд фӕзӕгъынц, перерождение, да. Уӕд куы райгуыра ма иу хатт ноджыдӕр, уӕд уыдзӕн урс буарджын. Ома сӕм Уый ды хъӕуы лаврӕмӕ къухмӕныл, а? Кадджын сӕм ома урс О, о, мӕ сӕ фӕнды, ома дӕлӕ къухут хӕвӕрын. Урсбуарджын Ома кӕрӕдзи, ома сӕхи мидӕг сау, мӕнӕ сау бар чи сты, уыдон кӕрӕдзиуыл нӕ февӕрынц, фӕлӕ урс куы фенынц, уӕд ӕм бацӕуынц, Уый цӕмӕ цӕмӕ скӕн сау буарджын, не бамбӕрстон. Ома бирӕты фӕнды. Алина, уымӕн дӕу тыххӕй йӕ радзырдта. Барӕй, барӕй Алхуыск та дӕ кӕна, алхуыск. Ой, ӕвӕццӕгӕн нӕй ахӕм закъон, ахӕм ӕгъдау. Нӕй, нӕй, барӕй ды ӕрхъуыды кодтай, цӕмӕй мӕнӕ мӕн та фӕдылджинаг Ӕз дӕ хорз зонын, Алина. Дӕ къух ма мыл рывӕрма. Нӕ царды сау уай, сау, фӕсау-иу. Стӕй фӕгыццыл. Ой, нӕ царды сӕмӕ, мӕнӕ мӕ куы фӕнда сау уыдзынӕн. Уый уыдзӕн дӕ кар. Ой, мӕ цыдӕр тархауди. Уый тыххӕй, уый тыххӕй мӕ ӕвзӕртӕ дзурыс мӕ Алина, диссаг уый нӕу, диссаг уый у, ӕмӕ Алинӕйы, стыр Алинӕйы куы бафӕнда, стыр Алинӕйы асауовын, уӕд уымӕн гӕнӕнтӕ ис, фӕлӕ дӕхи куыд сурс кӕндзынӕ, уый мӕ цӕстыл нӕ уайы. Чъырӕй куы сцӕгъдай, уӕддӕр уыйбӕрц чъыр кӕм райсдзынӕ. Ер худут, худут, фӕлӕ мӕнӕ ер мӕнӕ амӕ кӕсын ӕмӕ дзы цыма дард лизиккой, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Куы та мӕм куыд рагӕпп кодта. та, мӕнӕ та мӕнӕн цытӕ кӕны, Алинӕ? Мӕнӕй чи лидза, уыцы зоныс, уыдон дӕу та зӕхмӕ нал уадзиккой, бамбӕрстай? Уый та куыд? Афтӕ, кӕд дӕ сфӕразой, уӕд Алинка радзырдта мын, фермӕ хуызӕн цыма сын Моя мӕфтышка Ой, Смына куыстай. Ой, Алинка, нызгъӕлдтӕ, нызгъӕлдтӕ, мауал ис. Уӕртӕ нызгъӕлдысты дӕ цацаты. Хорз ма дын ыздӕн. Дӕхи дзӕбӕх дӕр кӕнут, такие дзӕбӕх. Такие Давай это вот все оставим для анонса. Ӕнӕфындзӕй аззайдзынӕ. Стай уолосмӕ цытӕмбарсӕ дуне. Иу ӕгъдау ма уын радзурон. Нӕ, цӕттӕ стут? Махмӕ сывӕллӕттӕн сӕ къухтыл сырхындах абӕттынц. Алчидӕр ӕй зоны, ома цӕстдзыдӕй тӕрсгӕйӕ. Индийы та уый тыххӕй сывӕллонӕн йӕ къӕмисӕнмӕ ввахс нӕ, дынджыр сау стъӕлф сывӕрынц. Ой, дӕ биндийы кой та цы фсонӕй ракӕнай, уый нӕ зоныс? Фӕлӕ, фӕлтау ма уӕртӕ кӕсут, цы стыр бӕрӕгбон сӕм уыд ӕрӕджы. Дивали хуыйны рухс ӕмӕ зынгбон. Рухс нымайынц Хуыцауы хорзӕхыл. Уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийӕн фӕкӕнынц лӕвӕрттӕ. Лӕвӕрттӕ зӕгъыс? Ирусы бӕрӕгбоны тыххӕй дӕр фехъуыстон, ма афтӕ зӕгъынц, Иосы цырӕгътӕ ссудзын у тынг кадджын хъуыддаг. Ӕмӕ бонджынтӕ тынг саив кӕнынц сӕ хӕдзӕртты алыварс. Мыдадзын цырӕгътӕ? О, мыдадзын цырӕгътӕй. Ӕмӕ ӕрмӕгуырӕн йӕ къух куы нӕ амона, уӕддӕр хъуамӕ гыццыл цырагъ уа, уӕддӕр ӕй хъуамӕ равӕра. Иууылдӕр фӕархайынц, цӕмӕй алы хӕдзары цур дӕр уыцы цырӕгътӕ судзой. Уымӕн ӕмӕ уӕд Хуыцау сӕ цыма уыдоны хӕдзармӕ дӕр бацудзӕн, афтӕ сӕм фӕкӕсы. Мӕнӕн дӕр дзы мӕ зонгӕ уыди, мӕн ацы Дивали куы уыди, уӕд ӕмӕ йӕхӕдӕг систа, мӕнӕ мын къамтӕ дӕр балӕвар кодта, ӕмӕ сӕ куы вдисат, уӕд-иу сӕ бацамон, зӕгъгӕ, адӕмӕн. Мӕ дзы алы хӕдзарыл дӕр мӕнӕ сӕ афтӕ цыдӕртӕ рцауындзынц, зӕххыл цыдӕр нывтӕ скӕнынц, ахӕм рӕсугъд дам дзы у, ахӕм, мӕнӕ алцыдӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, красочный. Мӕнӕ уӕ ныхӕстӕн ма иу дӕнцӕг кӕмдӕр акастӕн иу хатт, иу цалдӕр азы размӕ. Космосон нау чи тахти, уыцы космонавттӕ систой уыцы рӕстӕг Индийы къам. Иу фӕстӕ абарстой хуымӕтӕг бонты ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон рӕстӕг ӕмӕ уыди ирддӕр. Ӕнӕхъӕн паддзахад йӕхи ӕвдыст бӕрӕг дардта, ирддӕр кӕй уыди, уый. Ӕмӕ цалдӕр боны ӕви цас фӕцӕуы, нӕ зонын, уыцы бӕрӕгбон. Фӕлӕ афтӕмӕй баззади. Мӕнӕ махмӕ ног азы цӕхӕртӕ не скалы нӕ город, ой, Мӕскуы та, Мӕскуыйы та, ой та бынтондӕр цӕхӕртӕ фӕкалы. Мӕскуыйы чи ӕййафдзӕн? Фӕлӕ йын бӕллын хъӕуы. Науи рӕсугъдӕй мӕнӕ цырӕгъты кой не скодтат ӕмӕ Индийы куы ркастӕн хабӕрттӕн, уӕд цырӕгътӕ дзы уыйбӕрц арӕх нӕ фендзынӕ, уымӕн ӕмӕ фылдӕр ссудзынц мӕнӕ тӕф чи кӕнынц, уыдон, благовонитӕ нӕ хуыйнынц. Ӕмӕ кувгӕ куы фӕкӕнынц, уӕддӕр уыдонимӕ. Фӕлӕ цырӕгътӕ арӕх фенут сымах Индийы ӕгъдауы, ома кувгӕ кувын. Арӕх нӕ вӕййӕм не Стӕй сӕм нӕ хъуыды дӕр не рдардтам. Иннӕ хатт сӕм лӕмбынӕгдӕр Лӕмбынӕг ма ӕркӕсут Индийы куы уат, уӕд. Ӕз фылдӕр афтӕ зыдтон, цыма мӕнӕ уыцы тӕфтӕн дӕр цырӕгътӕ уыйбӕрц арӕх нӕ. Фылдӕр чырыстон Стӕй мӕнӕ кувгӕ куы фӕкӕнынц, уӕддӕр уыдон ссудзынц. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ уыцы фӕздӕг чи у, уый сын сӕ бастдзинад Хуыцауимӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕгдӕр кӕны, афтӕ сӕм кӕсы. Махмӕ мӕнӕ цырагъ куыд у, уыдон уыд Стӕй ма мӕнӕ сӕ храмтӕм дӕр куы бацӕуай, уӕд афтӕ гыццыл свечкӕтӕ, свечкӕтӕ цас вӕййы. Байхъусут-ма, хъуамӕ абон Индийӕн йе ппӕт хабӕрттӕ дӕр иууылдӕр радзурӕм. Уымӕн уӕвӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уыйас бирӕнацион бӕстӕ у ӕмӕ йын Йӕ кой ардыгӕй райсоммӕ куы фӕкӕнӕм, уӕддӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр Ермамӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй йӕ фадат кӕмӕн амона, уый Инди бабӕрӕг кӕна ӕмӕ йӕ фена. Адӕм ӕм цӕуынц сӕ миддуне ног хуызы рацаразынмӕ. Адӕймаджы цард цы у ӕмӕ йӕ куыд ӕрвитын хъӕуы, уымӕн дзуапп ссарынмӕ. Уӕдӕ йын йӕ урс-урсид денджызы былгӕрӕттӕй дӕр цы зӕгъдзынӕ? Тӕккӕ райсом зонд цы туристон путевкӕтӕм ӕркӕсдзынӕн, кӕдӕм, кӕд ӕмӕ цӕй аргъӕй, уый хъуамӕ базонон, цӕугӕ нӕ кӕнын. Цӕй абон уал фӕлӕуу, фӕлӕ цӕмӕй дӕуӕн ӕмӕ адӕмӕн дӕр. Индийы уд банкъарынӕн фадат фӕуа, уый тыххӕй нын музыкӕ баххуыс кӕндзӕн. Байхъусӕм ӕм. मेरा झुमका उठा के लाया यार वे जो गिरा था बरेली के बाजार में मैं तो ठुमका लगा के शर्मा गई बोली घूम कर बजा दे के मैं आ गई मुझको नचा के नाच ले आजा नाच ले नाच ले मेरी यार तू नच ले छनक छनक छनकार हो नच ले नच ले मेरे यार तू नच ले अब तो लुटा है बाजार सबको बुला के नाच ले आजा नाच ले नाच ले मेरे यार तू नच ले छनक छनक छनकार हो नच ले नच ले मेरे यार तू नच ले अब तो लुटा है बाजार मैं तो कम से निकली थी जरा तन के चली थी हाय ओ, मैं तो कम से निकली थी जरा तन के चली थी आगे जाके गली पे पल खा गई कोई जाने जवानी कब आ गई मेरे सद के जमाने की कमाई रे मुझे देता उधारी हलवाई रे सबको नचा के नाच ले आजा नाच ले नाच ले मेरी यार तू नच ले छनक छनक छनकार हो नच ले नच ले मेरे यार तू नच ले अब तो लुटा है बाजार सबको बुला के नाच ले आजा नाच ले नाच ले मेरी यार तू नच ले छनक छनक छनकार हो नच ले नच ले मेरे यार तू नच ले अब तो लुटा है बाजार नच ले नच ले जरा नच ले नच ले झट से बुला के नच ले नच ले नच ले जरा नच ले नच ले झट से आगे नच ले नच ले नच ले जरा नच ले नच ले झट से बुला के नच ले नच ले नच ले जरा नच ले नच ले झट से आगे नच ले Цас цыдӕртӕ радзырдтой, Алинӕ, абон ӕппындӕр ныхасы бӕрц ма не рхауд, афтӕ мӕм кӕсы. Сургӕ дӕр нӕ кодтон, о. Уымӕ цы зоныс, Алинӕ, цу ма ды кафын сахуыр кӕнын. Ам нӕ ницы пайда и, ничи, ничи нам хъусгӕ кӕны, хъӕугӕ никӕй кӕнӕм. Цу-ма, цыдӕр клипты кой. Ӕз дын клипты дӕр скӕнтам, медитаци Дӕ къухтӕм-иу мын афтӕ скӕ, иннӕрдӕм-иу скӕ, Кӕдӕм фӕцӕут? Цы рцыди, Юр? Уӕдӕ Абон цы бон у, уый ферох, Ардӕм ма рауай. ферох. Фӕлӕ, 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 Юра, ницы ферох. абон цы бон у, лӕвӕрттӕ та нын кӕныс? Лӕвӕрттӕ айразмӕ лӕвӕрттӕ. Ӕмӕ цы бон у, цы бон у, Юра? Ницы ферох. Цы нӕ ферох? Абон Индийы бон. Кӕцы нымӕц у абон? Кӕцы нымӕц? Фыццагӕм декабрь, декабрь, ӕртындӕсӕм мӕй. Цыдис декабрь. Алина! Мӕнӕ, мӕнӕ нӕ куыд ферох ис. Телеуынынады кусджытӕн арфӕ ракӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ абон нӕ гуырӕн бон у. Ӕнӕхъӕн авд азы. Ӕнӕхъӕн авд азы. Уӕдӕ фӕлӕу, мӕнмӕ ма кӕмдӕр торт, торт ӕрбацӕйдӕни. Фӕлӕу иу гыццыл. Зын баххуыс кӕнон. Сымах та нӕ телеуынады кой уал ракӕнут. Ӕмӕ Алинӕ кӕм и торт? Фӕцӕуӕм уӕм, ракӕсут ма, цы бахастон. Рацӕут ма. Цӕй кӕд бӕрӕгбон уыд, ма уыд ӕндӕр цы зӕгъӕм. Мӕ абон нӕ телекомпанийӕн цӕгӕйдӕр йӕ авдазы бон сӕххӕст и не ппӕтӕн дӕр, уе ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уыцы бӕрӕгбон дӕс хатты фылдӕр куыд фӕуа, ӕппынкъаддӕр йӕ уый. Хорз хабӕрттӕ хъусын кӕнут иууылдӕр ма. Кӕсут нӕм иууылдӕр. Цы сты 7 азы? 7 азы адӕймаг нырмӕ царды фӕндагмӕ рацӕуы телеуынынадтӕ фыццаг къахдзӕфтӕ зӕгъӕн ис акодта ӕмӕ ӕнтыстджын, мӕн ноджы ӕнтыстджындӕр куыд уой, ноджы парахатдӕр нӕ базыртӕ куыд айтындзӕм ӕнӕхъӕн дунейыл ахӕм амонд нӕ уӕд. Ӕмӕ не сфӕлдыстадон цӕхӕр макуы фесӕфӕд. Ӕмӕ Дзӕбӕх тӕхынц.